nai o le taiao. Ape o le la ua punitia po I poao. E sau malua fa asusu I laua la au. Sa sala le punga la au matala uao. E tio fo I Samoa fai o na taiao. Le amatanga o le asofa a popo o le olanga. Le taiao nai matani ufea ngai maleata. Le tala le leihu aso o ai le Samoana. So titau pau le sua malie o le vine ula. Mapau fonga o le lupe lunga o le moso o I pura. Le langa ali ua pua ina mai lona manongi. E asoko ua foa ina I le Samoa moni. E tio fo I Samoa fai o na taiao. Le amatanga o le asofa a popo o le olanga. Le taiao nai matani ufea ngai maleata. Le tala le lei ua soho ai le Samoana. Awa mo malie I maunga. E asofo na valo ia I mapaupauna. E inga ua whaako ia tuile matai. Tangata soifua ua oli oli mawhaapetai. Le tio o I Samoa fai o na taiao. Le amatanga o le asofa a popo o le olanga. Le taiao nai matani ufea ngai maleata. Tala le mei o aso o ai le Samoana. Le tio fo I Samoa fai o na taiao. Le amatanga o le asofa a popo o le olanga. Le taiao nai matani ufea ngai maleata. Le tala le lei ua so o ai le Samoana. Upset about bots and competitors clicking on your ad? O le Afiafi. Ua faso mai fili minute to se fulu ma tol minute tali tu la valu. I le Afiafi le nei o le aso fia le nei. Sfun maleiva o le masina lona fa o le tausanga. Te ala fo le masina. Io era no winga suiva lo fulu tasi lu tolu te pa ia fo i le aso muli o le nei masina. Tato o lo i le aso masina lona lima. Lona lima lona ono afa le tausanga. Le ilonga o na ngalo atu mea o le nā tausanga. Le kirisimasi ma le tausanga fou. O le whailonga wa aia lea o le vave o le taimi ma le sawa o le soifuanga. Ma le ola lea te soifua ma o lai o te whatalo whati a te oe. Le atu nu
pele i le suafa manamalo lo tatou mataisili suafa o Iesu Keriso te whaatalo fatua i a te oe le atu ue po fia lava se tafa o se vai panoa o le nei lalolangi o lo mwhai ona e mafuta mai ai ia ma tatou io e tatou uewa le nei aso o le aso lua Tuesday aso lua o le vai aso i lona aso se furu maleiva na ua aso lua se furu nisi vaenga o le lalolangi ia pe iai le atu Samoa o io e New Zealand o Australia pe tai o Amerika lava pe ia matou lea e tele ina uliva i le vasenga i temi uma io e soli muli vai atu lava o matou temi o aso io e muli atu lava o matou aso ia te utou tele fe au fe ngai o le nei aso ta fe ngai ma le nei aso io e sausa'o a mai mea sa iai sausa'o tonu o le tatou studio o le aso e feagai ma le tatou polokalame io e o le masani ma la'ounaga masani a te o ia solua taʻitasi o le vai aso ua sui la le taimi ona e le gata o mea sa valaaulia ai le tatou auaunaga nei e tautua ai ma auauna ia e faapena fo'i ia sili faifeʻau le suga le faafeagaiga ia le suga ia Reverend Moegagogo Tamasese o ia na tau whaia le tatou polokalame masani i afiafi o solua pe a umau i le aouli o numi whaasolo ato le lipine ia ona o taimi io e whaisipisi o le schedule ia ma taimi whaamanoina i pila o iei nei afiafi io e whaamalulu atu foi pe a whape ua le savalia taimi masani ia ona o le tūlanga o avanoa whaingaluenga ma avanoa e ofo inatu ia e fesoasoani ai i nisi o wō ma paanga o ainga ia po lea lava i lunga lava o le mea o le maliu ma le oti sa matutautua ina ai ia e loutou pa ia ma loutou mamalu ia e ala i le fa'asalau ina atu ia manatua fo'i nei vaitau ua tele ina lē feoa'i tagata i taimi o fa'alavelave fa'apenei a o avanoa la ia peila ona iai o le matou tautua e whaailoa atu i aiga tagi mai ala ma i latou e whaamuli mai i le gata i Samoa o New Zealand le mawhai ona paau mai ia ona o le whaamai lava ma ona aunga o lo iai i le nei vaitau peita iane ia le lava ua hangalelei le atua whaataunuina le toe aso nei moa tusa o le whaalavelave sa whiangai ia o le tamamatua o le paanga fo'i a le nei ala leo ia pe ia ona ufai atu pe vaveao pe auauli pe afiafi po le levo le po le mwhaia ona la aloa le matou tautua ma le auaunaga e aunoa lava ma le fesili i lē tatau ona fesili muamua i ai o ai e muamua tatou fesili i ai o ai e muamua ona o tatou ō i ai o te lē toe tau atuina ia te oe o te lē toe tau tuuina atu i lou finagalo mani o tatou loto ua loa ona e silafia o le mele ia mai ona u tala e faatalo fatua ia te oe le atunuu ia ona tatou agaʻi foʻi lea i faiga masani se tatou pese lotu ia ma ou fai atua se tatou tatalo ia ma faagasolo e foʻi lea o le tatou polokalame ia e pei ona masani ai i aso taʻitasi faamalulu atu i latou e fiafia le tatou auaunaga foʻi lea ou faaigoina o le Taulogologo Amerika feagai ma le suga le faafeagaiga ia Moegagogo Tamasese ia o sa feagai foʻi le suga le faifeʻau ia mamaliu le gata maliu tonu o siona ekalesia ma o le vaega i le itu matu o lenei stete i San Francisco ia o le maliu foʻi o siona tamā o siona o le tuaā o siona toʻalua po lona father-in-law ia o lē foʻi sa fai ma faifeʻau toeina tausi galuega tausi matagaluega ia le suga ia poti ia e lona suafa lenā ua galo e teʻu lona suafa atoa ia o le afuaga lenā ua lē faataunuuina ai le tatou auaunaga o lenei aso ia e Taulogologo Amerika ia mo loutou silafia le lava ua faaauau le fasalevale ai ali taimi saʻo ai e ui ina ese taimi ia
Ioe, tatou o ia whapena, po le taimi pe tuai, pe vave, ioe, pe whaile vave au, pe whaile o le mea tauria. Ia o lo tō vai mai, tō sirisira mai, ia o whaataunuina o mātou tiu te mawhaiva, ia ua lava le tautuaina o lo tō pa ia, ma lo tō mamalu, ina ua 5 sumaratonu minute, to e 7 minute, tāli tu lai valu, a tāli tu lai iva, o le tāle iva o le winga, o le tālena, o le whai New Zealand. Io e la matana no tu fu matamatai tu pai ia machira a Saint Levy io e pe o le panga masani lava le tatu ala le ia tara no ina fo ila to o lo la tu tau mafaina le vai fo ile o tatu tau o le asia pe atari tu la eva tele ni tala o tala fo ma le tatu o tunu e maisi pe pai o tanu mai le tatu ofisa e fa matale o le male lenga le ao le malo ia Pele lope fa fenu fa se fulu ma le fai se fulu ma le lima ia pages po yo o le mali lenga ia si a o tua i le temina o yo o le leila ta fai tau ma tau yo ia o le a fai tau atu na a le mali lenga a le pe ia nga i lava i mo va lele fewai ia matangata fe malangai a o fia ngai ma le fa mai ia fa pena foi la ona o tu natu ia se pe po fa mtalanga foi ia e anga i mai i le malo fainga malo fa ia le sunga te mai pa le mia ia e na te mori mori mai ia le nei foi vai tau o le vanga o le SOE ia po le vai tau o le tatu iai ma fa mai se taimila ia ona o fai tau natu la ia lea a o whapea o na whaalongalonga whaafonfonga ia lo tātou atunu i le nei vaenga o le tautua mo o e Samoa. Ia, la tāla tātou pese lotu. Lenga o lelmi la a te lera marutua ma tātou a le te tau on tātou anga i momua tātou fesili lo tātou li whaola. A wina mailo na nganga pa ia, tautou lua se vai vai, a o so walea, ia e whea ngai maloutou pa ia maloutou mamalu, ia a o whaauau le tautua a lau si ufonga le tae a fōu le nei tu la Afiafi melea ia tāra tu pese lea fōu i mai ia ona o saunia leo se talo e tātou te amata mea le nei tu la Afiafi si me lau whafonga. Whaftai le atua lo mātou tamā, whaftai le
tausinga lofa ma le agalelei aftai pule alofa matolia lenei vaega o le afiafi te atu le malamalama sa fegai feau magaluega o sauniga io o lau fanau ua e amia le soifua ma le ola o lenei tula li amateina foʻi le tautua masani o la au i le agaga paia o lo matou fesoasoanisili tautoʻulua se auaunaga o le a faia nei faamagalo i matou uma i le toto paia o e keriso lo matou alii ma le faaola ona o iesu o le malaau ai amene ia faafetai i le atua faafetai le tamā le alo ma le agaga ia pei o pese ai e masani ai tatou te faafetai ai le alofa ma le agalelei o le tatou tamā sisili ese ia ona o lona le tuulafoina e faaiʻoina a o inei ma i tatou uma le agaga sili lea ma le faafetai ia ua o loo mafai pea ona ia le tuulafoina lou soifua a o so matou ola mea lea ia e tatou te oa i le faafetai iā te ia e uia ina o tatou pi o pā ma o tatou le faamaoni le tatou savaliga ae faamaoni lava le atua i lana feagaiga ma lana tagata lea ua agai ma le tatou te mitatonu a le tula e valu io e valu iva talo le iva ia o le tatou malo ma niusila ia ma faauaua atu ai le tatou aunaga pe ona faamatala atu Samoa ia o lea pe ua au mai se toe faamalosiʻau a le tatou taʻitaʻi po le palemia le tamaitaʻi palemia ia e ala i le pepa faamatalaga pe ona tuuina mai po lana press conference lea ua vaai atu iai ia pe o loua gai mai tuisuisi o lona uiga o loo manuia le taʻitaʻi o le atunuu faatumauina le agalelei o le e uina ua pepesi le faamaʻi ae faafetai o loo manuia mea uma iai nisi o tauaiga uō mamae ma e pele masani lelei ia ua matou talanoa ua o iai le faamaʻi ua pesia ua pisia le faamaʻi a o le latou molimau manaia ua paʻi ai o iai ua o se taimi a matou te talanoa ai ia na ua faapesfulaʻi ia lea io e se ua tamasani pe ua talefefe le faamaʻi io e ua faalua ena test tauma positive ia ae positive ai le o iai ni auga ona ua uma na fai outui pila o se feʻau faamalosi ana o te talanoa i ai ina ia uō nai paʻaga ia ua matou talanoa nei ia ai lii amata polokalame ia ua pasia ua pisia ia e ma a o le talafifia ina ona tau o le test positive ai leai ni auga io e pe o le talafifia na fesili ai sea mai ua uma ona faitui so e tele ala le aga o le tatou e fai tatou tui o lenei foʻi atunuu ia e masau a le pasi a le tagata e maua lelei a oe le siama oe le leʻi faia soutui ioe o lea lava e lē mate la matou galuega taulogologo e lē mate la matou galuega taulogologo iā te oe Samoa i Amerika Samoa i New Zealand Samoa i Ausitali so ia le faataliga tuli ioe Samoa i Samoa ma Samoa i so o se tafa o lenei kelope o la matou feʻau taulogologo e leai se taimi e mate ai le lamepa o lo matou tuuwalaau ma le taufono pea io tatou usitaʻia le mea ua tuuina mai ina ia mafai ona fai tatou
ma whaamanuianga, ma whaolatanga ia I lātou io ele I pai ia I le siama. Ia, peila ona uwhai atu Samoa le atu nue, o le vaenga ora whaatalofa ia te oe. O te whaatalofa tua ia te oe, le swafa man maloro tātou mataisili, o lo whai ma pui pui malu. Ia te oe ma uma tātou uma, io mafuai ona eva vai mai o lea le atu, ia umata matatu foi, ia o swafani io o wo mpaanga masani, le foi o wheloa I le nei yaso. Ia o whaatalofa tua nei si vaenga ia o te whaatalofa tu ia orally seve, tune afua, malo tune fara, fluent, toi lalo. Fiso, tu sitala, sanita tu ila epa tu fuli. Malo, le fula manuia san. Fuarosa muli au maseli ngalu mot, po ngalu MOT, Taulogologo Amerika sta lofa mama. Malo, le fula manuia ia te ulua mastoina. Kimora, Peteru Peterson, malo, whaftai le whelo mai. Cassandra, Filippo, May Maria Taupo, ia malo whaftai mafta mai I au ki lani New Zealand, ia Cassandra, si se tu fo I whaareo ngore suafa, ia whawhia fo I whainga tau tau suafa, ia pau tatu o I whapena, ia tala le soina, tatu o si se whapena I le oti, si May Maria Taupo, malo whaftai, ia le mafta mai, o lepa leo, NS Charles, lau mua tasi, ia mare toa tele o tātou, mana o mia, lau mua tasi toa, mana o mia tau anuu, io tali melei, leta bus, ia malau tama, Herman Courts, talo fauso, ia whatalo fatu ia te oe, whatua mane ainga, malo lava, le launanga mai li tātou tautua mara unanga, ia so uma tautua tuai, ia ele o misi lava lava ia tu ia te oe uso, whaftai tele al fatu ina ia te utou I au ki lani New Zealand, ia mani New Zealand atoa, Perry Mulipola sua, talofa Perry, whaale tau, tautunu a whatasi, whaftai tele, ia te oe, ia le mafta mai I le nei vaenga o le tātou o nanga. Ia, tupou mo e ofo, sorry, talofa tupou, leva fo I li u lolo aso tātou toi wheloai, ia whatalofa fo ia te oe, le ainga mana no fualo, Erika ma oe, Erika ma oe, ia ma lo whaftai Antonio Tufunga, mele whamuina seu malu, tioi protestano, ia marito tele o tātou, pasta ti survale, malo pasta, ia, whaelo mai, pe te o mai ilia stofi nei, o wawita pena mai iai whaftai tele, Siapats, Leota, Ripine, tala whaoti, Lome Gray, malo, Samuelu, male to a tele o tātou, umare te umiri le te mio au le I fetua ia mai tatou uma fai un fatalo fa mai pe foi no fai atu o tango ni fai tau au to comments o no vinga uma male tu la au ai o te alu la le fale ma o te mia vanoa o no tango le o te fai tauina o to ai mai se tatou ia to ti pe se novel pe se te leo se novel te leo se comment au mai o te le whatauanga vale la mea John Crichton, ma lo whawtai, John le whero mai, ia matangi lima Wesley, o la mea na whaitau, no tango le, o te le like, o te le love, but I sure care, I do care, mo oe le wo ma le paanga, mena le no forma, o me tule kia, whai loa tuai, kia tele le tatu tutua ma na unanga, I lo mafuta mai lo comment o tam fai tau o mafaufaunga e fai mafale a onga ia ciao te le se fale a onga o te maua mai ia te utou wo mapaanga le tatu wala leo ia pe a maua taimi o te nofo ai ia mafai toi fai tau au ili ia utou mafaufaunga mana tua foi
Io iai mea e te sila fia, e le i o iai le ilo au. Iai foi mea ua o iai le ilo au. Ai le i o iai le sila fia o e lana winga. Nobody knows everything. No one. E au ngala le mea lea tātou te whaasoa whaatasi ai. E tai pia o tala foi le maybe I know something that you don't know. And maybe you know something that I don't know. Pi whapena winga o leo langa. Na ni whapea foi ta masau atu foi sa ta tala no whapea leanga lava. Le li ile malana po kala me sifi o whafia poto. Wa le lava o te whai atu Samoa. O te fia tele ai whai mai ia tau o te fia poto. Ai sea langa o le mea na tingano tau riva ai le vasenga le matou vasenga i se vai i le matou nu. Pia ale ai ata i te uria le va al matou vasenga. Ia lo no winga o te alu ese lo male o ngale lo ngi to tau su ese si e uria le va. Ai vai fula yo le au te le atu. Tu sa pe fai mai sau foi la ka mauri va ale sau foi la ka male e uria tatu va. Ai ta te fia ai. Ta te fia ia o ai le se si o le afa matala matu ia ele uliva se i vanga na ta ita. Ai ta te fia ai lo tanga o le na. E ui ala ina uliva so. Ai tu te vai mai o le atu. E tam fai e tautu atu lo topa ia ma lo toma malu. Sa tautua le tatou wala leo ana nei o se paanga o se wo mamai fo i le nei ala leo u matu le tasi so o ma le tasi a o ai fo i le sire o le aso o pe ona i mea mata i a mata tuai la utala noa i ate oe a le fionga i a le malu vaito a le malu ngā lala te le sao le nei tamamatua i to tonu o le community LA i California nei pe o ia sa lango sua ma losi le vaenga fo le ta ua i nei o le Samoa Federation. O la tona sa fia ngai ma le fua a Samoa i le silia ma le tonu se fuku tau sanga. O le to ina la lea, o ia pe sa fia ngai ma le ngangana Samoa ma le va i fafo ma Samoa le atunu i le vao matai, le vao tau le lea, o le to ina la le sa fia ngai lea ua vala au ia i le atua ua halu. E pe ia te fia e fai e la mori mau le upu lea e mai se langa o to ina o fai launga le lei le ngana le lei le nganu e le ngata la o lona fonga la fo lafo fia ngai mamatai o Samoa ia wa i sa i fasa e ili singoa o le Samoa Federation ia po o le Samoa tu fatasi le singoa o to ina la le sa fia ngai ma le o ina o le nganu wa ia singa ta matutua o leva ni America ai ona piu ma se meo le nganu e loa tau tala no mai foi sau le nanu le nanu sau le fa Samoa le fa Samoa ona tame me ia le fa pena le va le vani monimo ma le le fa Samoa le nanu ia utalilo sto ina la le ona sa fia ngai ma le mea na fia ngai mo le fa le to e te pu e le nganu o le ngana Samoa i to tonu o le tatu atu i America nei, a me se lava le community tono LA, ia po California nei, talo fai, ia, na fai eila o tala, o tasira le to ina fetau i ele tala, ua ngoto lava le vaa malanauta. O le winga le tala, ua alu le to ina, ia ma ave ana me alofa. Ia, o le to ina, o le malu, vaitoa, le malu ngā lala. Ia, e fai lala o tala, to a valu pe silia ma to valu fai ngā malanga a ona ainga. Malanga mai wale pole lava i wha mai ma tūlanga wha pia. Ai malanga mai New Zealand le to wha, pe to lima, pe to ono, malanga mai fo i Australia, ia tui ngā whainu mera lava na, ia ele ngatai o na ainga, ma wō, ta ape mai i le vao stete, i le nei atunu Tele Amerika. O sa tele se fale a onga moa i ona mori mau, sa mori mauina e ona ainga, na i ona uso e to lua,
io e to toru o to toe ma to se fudo i latou io e mali liu le to fitu ai to toru latou o to toe tasi Samoa e o le mawhai o na sau ona o le whaamai. Io e, ia mare to lua no nofo New Zealand ma Australia. Ia pe o la ua ia o le malu fo i ma le malu. La ua ia sa ngai ia ma le to e taimi o si o lauso i tonu o lau ele o Carson. Ia po o Los Angeles nei. Ia pe o nei vaenga na o nei tala na e amatatuai lau tautua mo o e Samoa. Ia se taimi fo i o mua au whawhongwhonga mai i lātou malanga ia se taimi tātou wheluai. So aru tātou io e ono leo runga le leiti o le teminei ta vau mari I fa mole ia o leo runga le leiti o ia a mau se temi ia pe fena sume o lo fatali mai ia sio tatu wompa anga mai Samoa fa mole pe a mau se ava noa ia e fisota ia I ma Samoa o no I le e fakasa TV o lo o fatali mai ta vau fa mole lang o leo runga le ea pe fena e o mai fa mole ia Lena, io e piwa tu fa fonga I le vengo fe au fa wale si fo ie le fa pe mai I pe ala tu le va ai tu le alu sa mo I fa pena fa tali am tana a vatuai le io e Afiafi me sa mo a le tele fo io tala mali e na me fo le se fe o le tupe na fa pe le a tore fo I upu e pina ona fa pe mai fa mole o ai pai malafai faatali vaa avatu pe faamisi fa pena ina ia sefe le tupe au e faafoga mai na fa pena ia faamalulu atu ia o le tulaga lava na o loo iai ao e silasila mai foʻi luga o le tatou screen o nai ai le suafa ia faamalulu atu si uma ia o le mea le maua sau rush le faiga o le tatou tautua ua galo ia te aʻu na sui ia ulutala o tatou faamolemole au silasila neʻi ai ia pauale mea ona sisila mai lea ua ou nofonofo atu ia e lē o susuga ia Reverend Moegagogo a o lenā o aʻu le saufaʻi atu ia mo le tautuaina o loutou paia ma loutou mamalu Samoa ao sina tala lenā matagofie le felanuaʻi o molimau o le tamā femai o le toeina e leʻi alu seaʻoga o ai la le mea lea o te fai atu I tasi le mea tau faleaʻoga mo aʻu o le tala o le tasi lea molimau o lana peni e o uma isi ona tuafafine mo na uso e o ma le peni penitala ma le api e o I le faleaʻoga a o le peni a si o latou uso lea o le oso totia pula ma le sapelu ioe o le lautaʻamu ia ma le tauatoato ma le amo o lana api o ana tusi faitau lenā ioe o mea na naʻoga ai le soifua o le tamā o le malu ae na o lava le malu fai mai le molimau manei ana ua faalogologo e na ia vaaia na ia faia le aʻoga a tupulaga o le latou nuu ma tautu le faga pei o ia sa faamatua I ai le tauleleʻa ioe I lenā vaitaimi e malie lai lau faalogo o tamaiti o isi tamaiti ua le maua ni avanoa skolsipi ua le maua ni avanoa faigaluega ae nei kolisi maualuga o le atunuu ona foʻi atu le I le latou nuu fai o le faatauleleʻa ae o atu fai aʻoga ai lau tama le o lana peni o le oso totia pula ioe fai aʻoga ai le tagata na aʻoga o lana peni o le oso totia pula ae fai aʻoga I le aualii ia faatoʻā ai ua uma atu le kolisi o Samoa uma atu avele uma atu le umoega uma atu po o fea kolisi maualuluga ua lē maua ni avanoa faigaluega ua toe foʻi o latou nuu e fai le faatauleleʻa ia maua saʻo ae lau tama le malu au siana mea lena faauau I nei na sauʻi nei faauau ai siana vaega lea o le aʻoaʻo o tupulaga ma le ʻaumatutua a foʻi le fai atu lau tala e oo I le ʻaumatutua pei foʻi o aʻu le matutua lea o te fai atu le leva na South America
nanu mai e le iloa nanu e o le nanu fa Samoa mai o le fa Samoa ia o te le iloa la me la fai ngā luenga la le to ina le na fai ai o lea ia matua to e fa to ale le to ina lea o na faia le ngā luenga a le lei tupulanga talavou a Samoa ia ma le au matutua e le na tupulanga talavou e to a tele fo i la to na lofi atu na i le Samoa Federation na vai taimi e oti le anga nuu e oti le ngangana e matua le malmalama te tele malmalama fo a fai fo i meo le anga nuu ua palu fa sapa sui a no nofo mai li no nofo ngau le ava no nofo le me no nofo ai ia malo masau atu ale si tu la fale mrona ingo tele masau atu le sieri o le ta o li ta o le nu sau fai mai tua le me sau fai mai ele ua palu fa sapa sui solo fa pena mai le lava tatu te vaia ai mai se lava to tonu o le atu tele le New America sau fa inga to tonu e kalesia sau fa inga to tonu o me pia fa pena a o le tasi wo ta o le mele tasi le nga luenga sito ina sia na fai o le toe fa tonu fo lau o mea ia ta to mai Samoa 5 ono fitu valu se fulu tau sanga i Amerika ele i leva ai sa u le mea tatu ia ua matua ua i lunga me tau nau lalo ia ai u lalo me tau nau lunga pe o le vainga le nana va ai o tala no umi le pito lea ona sa telefo i le ngā luenga ia ale nei tama matua le malu vaitoa le malu ngā lala ai la maisi tala o toi ina na wha matala e lona lava ainga e o nauso o le toi ina e la i titi ai ia le meo le fale tama ai la tuna o le fale aonga le api ma le peni na ilo le fale tama le toi ina o lana peni o le oso matautia e o faatasi ale oso to tia pula ia male na male avi sasala le to ina ia ai ona o le lelei o lana ngangana ia le tasi le lua le faletama ia pe faapena faamanuiaga o sau ele o le tatou upu foʻi lele le upu faasamoa o mea nuti ua pe o tele mea nuti a le toʻina ae mafai ona tatou le upu mea nuti a o saʻiliga mea nuti a le toʻina lea ma laʻu matamata ia i le o le falesā na fai ai e tumu a o le falesā e matua faatumugatā lava i le foi numero i latou na iai to tele i latou na iai pe afua i le latou lava e kalesia pe anonofo i tonu o le latou falesā e lē ainā le falesā o kae se falesā ana vaaia lava le toʻatele o i latou na lolofi atu ia o uō ma paʻaga ia ona faaiʻu foʻi lea i lona oliolisaga ma lona fanua tanu ia ona faapena ai la le mea matagofia mo aʻu lava ia toʻatasi o te fiafia ai iā le malu ona ua mafai ona mafeiloaʻi ai ma loʻu tausaga first cousin tuafafine o loo tamā lona tinā leva na sau i Amerika le loo matua na lea fetoaʻu feiloaʻi e mafeiloaʻi tonu ala i le aso o le toʻina lea le isi la lea aga Samoa e mafua ai ona faapea toʻiina se a le ai nei me o faalavelave tatou te lē feiloaʻi a le ai le maliu ae sau se maliu o se tagata e lē aua fai le tatou lolofi mai tatou te molimauina le soifua o lea tagata ae fai ma mea tatou te feofoafoaʻi ai sogi atu ma sogi mai fusi atu ma fusi mai ua lē popole ai le pepesi o le faamaʻi ae pe o le aso lana mafeiloaʻi ai a o faafofoga mai ia siaʻu tausoga my first cousin e lē second e lē third a le first cousin
Val io e Valeria to meta io Valerie fafonga mai ia I would love to come and see your mom. 93 years old le lo matua ia to fia o lo ia se tangata o lo ta tino o lo ta plat o le o le iva su matoro tu sanga o lo na matua. Yeah, I would love to come and see your mom. Se te mi la tamai. Ia pe o tala fia na, o tala fia ia, o le uia ina o tatu ta ua o whaalave lave. Ai, ua whai maliu ma whaalave lave. Ai, o le mea le whainga tā i tele me o le Samoa. Ona nofo le lei, ai tā ua mai, i o e se maliu o se tangata. E ti ngana le eise me ave i le whaalave lave. Ai tam whai o lesi e alu e miti ai mawo, e whetau i ai mapaanga. Ti ngā lava na le eise me whesosoni e i le ainga, ia tam whai e alu e lua me alu ai, o le alu o le whaitala, o le alu e fia maua se tala, ia ma le alu se i pe mawai se ua fou, po le a se isi, e pe whapena winga, o le o langa le, ai le mwhainse se la utala le whai atu. Oi. Te le a foi tangata e ti ngana le tau le maliu lea. Ai pe whapena winga o tātou tangata. Winga mana ia. Winga le lei. Whatoa le lei lava. Pe a e nofo a oe. Mwha le lei. A o mea i e whe tate. Ia vai le te ia o mawhiloa i e le nei aso. Maringi maalia e te mea tong tā isia. Se langa e pina o aware se mai nei o mātou ainga. Pina o ule se mai nei. Ia le la le leila le mātou ainga to tele o na tangata nei. Au. Ta to tasia si mai nei. Pela e whapena le ngona whaftai atu ia le malu vai toa le malu ngalala. O lona soifua avea. O lona soifua tautua. Matango fie. Mori mau matape nanga o le aso o le toina. So se i nei tu uma, taimi o le lotu, ia o le ngā luenga, le au whai ngā luenga, mātango fie o te talo, o pese, po le ala wal mena iai, ai mātango fie o te penanga le ainga, o whanau, ia ma le ainga poto whawhitai tele, ia mo le fo i mo le aso na le la, o na le la fo i na whaatino ai, le maliu o le tama whaifi au tu ina malolo, manu malo, whaamalie o le maua atolan suafa o Poti mai San Francisco, ia o le tama, o le tua a, o le wharitua, o le whaifi au, ia sia wompa anga le nei ala leo, ia Reverend Moegagogo Tamasese, ia o na te le lopo na le lana te wai fu isi o na father-in-law, ia ua le meo le maliu, ai pau ia maliu, ai foi nei si e uma maliu nei, ai tau mai foi le maliu o le si, ma i oso lava le mai, tangata talavou, tangata, au e whafonga mai, e le leia le tatou whai ma vai fo mai, whai malu vai le fo mai, mea nau ta fia ta te ono sai ale nei teimi, o lo talu fai matalu vai le fo mai tatou te le lola va o le ngase na lila se taimi ona fala u lolea ai o tala na oso na tale pe mafatua tu lava pe tale foi po le lava me na ye pe mafatua pe tale ia o mafatua ma le tale te from the same family pe mafatua pe tale ia o mea tasi ai o ina le mea tonu ala le Samoa le na tau i eila ufa matalanga le me fu le a e mafatua na e whalongo le whai mati sanga tai ati o e bless you e whapela utala excuse me o i tonu ala lea ua umana tua le mea lea ina ua tau i eila utala no o e le te whafonga mai masani ata tu e mafatua rore tangata e whapea bless you e tali mati tangata le na mafatua excuse me o le tala le mea lea e ala na wha ia marisanga ta ia te oe. Whai mei e te tale, e le taimi e te tale ai, e poni ai, le mwhaina poni ai lau manawa. Ioe,
e mawhaina e tale e ala na wha amu ia mai lana tangata i ati oi. Tele tatou e whaia le mele, ai tatou tele lope whesa wai. A o lea la o whamtalatu, o lea fuanga le na e te mawhatua loa, wha pe atu reisi tangata i ati oi. Bless you. E oi. Ai wha pe mai lau tala, ia tulou lava. Ia, o lea e wha sa mo pe ata whea excuse me. Ia, o lea sau wha sa mo iei. Ia, le na, po le whai atu whaftai lava. Ia, o si mea tatou. Ioe, e ti ngā na le ilo le sisi pela le le excuse me. Ia pe o masani ia fa pena. Pe o masani ia fa pena o musu e fa sa mo musu e fa pe tu lo. Io e fa pe excuse me. Pe o fai matau loto. Pe o fai matau loto ia tatou. Io le me o le fa nga ina le o le tatou ngana ina i upu ia. Ia pita te mafatua loa. Io fai ata te si teini. E te mafatua loa e ti ngā le se palangi tonu le mele te mafatua. Io e te fa pena tala excuse me. Pe ata fa pe tu lo. Pe o le matango fie me ia. Pe ata fa pe atu tu lo pe ata mafatua. Pe o tamasani ata te mafatua loa. Ale o nai mo mai le silo matua. Ale lo matua le ia onga me bless you. Io pe se tau loto masani. Ale winga la le tatu por io tatu o nanga ne Afiafi. E fa fong mai o le mafatua fa pe tu lo. Io fa nga pe se tatu ngana. Se io fo i me tu moni palangi. Ia e mafatua le me tu moni palangi io e sotu la ia ilo fai atu excuse me. Ia pe te fa pe atu fo i bless you. Ia le mele na o Samoa ai ta mafatua atu mai bless you. Ia na on se me tatu te talie ai. Ia pe e fa pe na winga o le tautua. Male au nanga le si fonga o tai fo i le nei vaenga o le Afiafi. Tau ai atu le tatu taimi. Tolsu minute e te aile tula e valu. Pe ono whea tu tali tula iwa. Ia ona. Anga i tula lai tatou ia fie le vaile o le Asia. O le iwa. Ia e whai atu le matala noa. A matala noa. More like we are doing some coaching. Coach atu tatou e coach me taile New Zealand. Ia e whalongolongo. Io e. Ai tatu whanongono uma tatou le I mea se mea ngā mo I tatou. Io e, I le vai, whapele a ngā le vai ate oe. I le aila se mea whai nai. Ia na rou whanongonoa. Ia pesu e se si mea te whafonga. Ia si uma fo I tanu noanga lea. Ia ona e sa fo I le ki mena. Ai tele lava. Ni mea e fia ngā I eile tatou tanu noanga. E ele vai nga o la por kalame sa mo e masania ona uanga iai o le pese a o lofai e ui ona ua tanu mateu maliu ia na mato ia nei ma ila to la vai ele maliu fa fose ile e tu ua mai le maliu le na nei e fa matala sitina wo fo matua man tu fa atasi ai lunga fa no tanu ai te ia ua uro lima fai mai talo tisila fia fo ua maliu le tama le to lua o sia tama. Ia no tatu ale alae ma te tutu o le teu le simaliu. Le teu le simaliu ale wana fom tau mai a teu. Tatu ale lalo le la au le paulo. Mo ta whape ta fe sone. Ta fio la ti o tatu ta ita o ta solo vi fo ai mo ta la tuai. Au e fa fom mai. Ma ai fo mai. Ma ua ava no tatu na iai insurance fa ngare le tupe na kipi insurance o e va ai fo mai. Ai fo mai mo tatu I fai ni tui o e fai o tatu tui manu lava o te ia nei vaenga ia o am tu la por kalame au tele taina le pesele au lofa tua ia I latu o lo ia fa no noanga tonu o lo to I fale ainga o te taina tu pesele au tele taina le pese te I ua latua I le tusile ma le pepa fam talanga o le saunoanga le tatou palemia po le taitai o le atunu u le aso na nafi. Le afto a mai a matou le aso, ia o lo whape mai. Saunoanga le tamatai palemia a fionga fia mena au mi mta a wha so lua. No inga so lua o na nafi.
ona nafi lenai Samoa aso se fulu ma le iva le ua aso le foto aso suma le iva tatu nei winga ona nafi na fai ai le saunoanga lea a le tai o le tatou malo ia le lau tau fai pe e lau atu ona tai na role ma le pese e matuai ia le au alofa atuai ia ma matuai fa mai senga le tautua lau si fonga le tai au fou ia wala vala fa fonga anga Samoa mo te nei le la u tango e fai te minatu e u si mena fa fonga on sai mai pe a tau sasi atu le fai tau le fo yo tamata tau le au matai o i le vanga le saunoanga tamata pa mia fionga fia mena au mimta afa aso lua sfumaneiva aperila lua afe lua ia faua wina o vavao o le covid sfumaneiva i le la sanga numero lua no winga le lavala sau o lo faua pea le vavao i te tonu o le tatou nu o te fatalo fatu le fafonga mai mo mai asi o tatou nu i le nei afiafi e iai le talitonunga sa o tatou maua faatasi le manuia ma le file mu na momoli mai i le feau o le maliuti ngā ma le toe tū manu malo o tatou li faola i le amatanga o le nei vaiaso o lo faauau pea le tūlanga o ngaonga ma le whaingata ua iai nei le lalolangi lea fo'i ua i tatou lau whanua ona o le whaamai o le COVID-19 pei tai o lo maua pea le mawhanawhana ona o la o tau tāpua inga ma talo talonga e le au noa mosi o tātou atunu e whaftai atuai i lau tāpua inga ma talo sanga moria o le ngata i le au whainga luenga te tofi a le atua a e whapea fo'i i ainga uma o tātou atunu o le li poti la tamai o tūlanga ua iai nei le whaamai ua whaamawina ai le o atu i le whasfuma lima afe ono se lau iwa sfuma le ono le au whai po le whanumera o tātou o suenga mo le COVID ono winga o le whanumera o lātou uma na whaisuenga e whasfuma lima afe ono se lau iwa sfuma le ono ua maea o na whai mai nei suenga ua whaamautu mai ai ua ono afe lua se lau whasfuma le ono i lātou ua afia te whawhonga mai ono afe lua se lau whasfuma le ono i lātou ua afia talu mai le aso sfuma fitu mati o le tausanga nei lava lea na mua i whaamaoni ai ua sao i tua le whaamai e ono sumartolu i lātou na whaamaonia ua maua i le whaamai ina ua uru whare mai i le atunu o le awhai atoa o i lātou ua afia i le atunu i le teminei ua ono afe tolu se lau maleiva ono afe tolu se lau maleiva le au whainga o i lātou na maua mai le whainu meran tau mo moatu whāsu ma lima afe e ono se lau ivono aena o le ono afe e positive le manai o le tau whirolo le manu a miti e se fulu ma le lima i lātou o loo i nofoanga wha nofo esea i mtotua ai to fa i lātou o loo tāwhia i le potu tinga ina ia po le ICU ua whaamaunia e se lau luas fulu i lātou sa afia ua toe te aitua mai le whare mai i mtotua i aso ia se lau luas fulu whanumero i lātou lea ua toe whaafoisia le malosi e to tasi le maliu na whaamawina i whaasu ma le valu i tū la taluai lona winga lua aso ato toa whaasu ma le valu i tū la ma ua se e atuai le au whai o i lātou ua maadiliu i le se fulu ma le tolu i lātou ua maadiliu o loo whaauau o pea o na tuli a tātou tuinga mo i lātou uma e anga vaa i ai e afu atu i le 5 tausanga anga i atu ilunga o whaamaumaunga la tamai ua matawina ai o le bullet mo mua ua iwa se fulu martasi tesi ma le iwa pasene o i lātou e se fulu valu tausanga ma tutua atu ua maea tui pui pui e lua o le COVID se fulu ma le iwa ai ua valu suma fa tesi ma le lua pasene i lātou e i le vā o se fulu ma le lua i le sefulu ma le fitu tausanga ua uma tui tai lua ma e tolu suma tasi tesi ma le 5% o i lātou e le vā o le 5 i le sefulu ma le tasi tausanga ua uma tui e lua a iwa sefulu ma le tolu tesi ma le 4% ua uma le tui mua mua e no winga e 5 suma le iwa afe
fitselau 5 i latou ua maeʻa o latou tui lona tolu booster e tusa lea ma le 5 ma le 8% o i latou e agavaa i le booster po o le 18 tausaga ma luga atu. O loo matauina pea le alualu i luga o le numera o i latou o loo pesia i le atunuu e ao ai pea ona tatou mataʻitū ma faaetete ia ma faatino pea vaega mo o mia mo le tatou puipuiga e pei ona fautuaina e le soifua malōlōina peitaʻi. O loo fetuutuunaʻiina pea tulaga i poloaʻiga o a tatou vavao ina ia mafai pea e le atunuu ona maua vaega ma auaunaga mo o mia mo le soifua laulelei e faapea foʻi i galuega a le malo kampani ma pisinisi. O nei vaega togia uma ua lauliliu i ai le tofā le kapeneta i le aso ia ma faiʻugafonoina ia le faaauau ona i ai le atunuu i le laasaga numero 2 ia po le lanu moli mo le puipuiga mai le faamaʻi ia mo le isi 2 vaiaso e afua atu i le vaeluaga o le pō nanei o ana pō lea aso 2 Aperila 2 seʻia o atu i vaeluaga o le aso 2 aso 3 o me 2 ia le ua o le afo le tausaga o vaega ua toe fetuunaʻi lalo o le laasaga lua e aofia ai muamua tatalaina o pisinisi ma faleʻoloa uma mai le 6 i le taeao i le 8 i le pō mai le aso gafua i le aso toʻanaʻi mo le aso sā e tatala auaunaga ua faatulagaina lalo i lalo o aiaiga o le laasaga lua mai le 12 i le auauli e oo atu i le 8 i le pō. Numero 3 e tatala vanoa e foʻi ai tagata i o latou aiga pe a tapunia auaunaga i le 8 i le pō seʻia tā le 10 i le pō. Ma tapu loa lea o le feoaʻi o tagata ma taʻavale i luga o ala te Tele mai le 10 i le pō seʻia o atu i le 6 i le taeao o le isi aso seʻi vagana ai taʻavale ma i latou e faatagaina. Numero 4 le tatalaina o le tatalaina o le faatauina o le avamalosi i fale talimālō faleaiga falekalapu papia ma faleʻoloa o i ai laisene mo avamalosi i tulā o loo tala ai pisinisi ia lelei foʻi ga ioe tapuni faasolo atoa atu i mana ia ma faleʻoloa seʻi vagana ai aiaiga ua faataoto atu ai e le lika port mo le avamalosi lona 5 le tatalaina o potopotoga i nofonofoga faitele i le 50 tagata i totonu indoors e aofia ai ma faleʻie ae se lau tagata i fafo po outdoors event. Le tatalaina o taʻaloga faitupe aegata i le 50 tagata ma le tausisia le faia o talifofoga ma faaalia o pepa tui i taimi uma tutū ma nonofo vāvā ia ma e tatalaina mai i le 6 i le taeao i le 8 i le pō. Numero 7 le tatalaina o taʻaloga ia ma faamalosetino faasoifua malōlōina i aiaiga ua taʻua i luga i le aofaʻi o tagata ma le tausia o puipuiga faasoifua malōlōina. 8 tau o le 15 ia lenā matou te talitonu e opo lo tatou puipuiga pe a fai tatou te lago faatasi e faatili foe mo le aʻe e ala i le tausisia o vaega tāua ua folasia mai e le matagaluega o le soifua malōlōina o ataata lava ia tatou te faasolosolo atu ai i le faalatalataina o vavao i le lumanaʻi i lalo o le laasaga fou o le soifua faatasi ma le COVID-19 ioe soifua faatasi mo le COVID-19 e lē mamā ia te aʻu nei le atunuu pele ia latou
ua maliliu ona o le whaamai. Ai maise lava o le toa tele o tātou matua tausi. E momori atu wha mawhanwhananga, ma wha maisenga, mai le tātou malo, ma ainga ma whanau pele, ai o lātou ua maliliu. Ua na o le atua tātou te maua ai, le loto te tele, ia mautu ai le wha vau, a o tātou folau i nei vai tau sou Samoa e ui i le ngā lua o lo tātou folaunga. I le avea lea ma mea e ala e wha va atu i ai lo tātou wha tuatua, ma le wha moe pea i le atua. Na te taita ia la tātou whainga malanga i a tātou folau, pea ma le wha tuatua, a wā o lo soifua lo tātou atua, o ia na te lavea i mai. Ia manuia lau tāpo inga Samoa, soifua, o le tamaitai pale mia, e le fionga i le sawhapito, a fionga fia me Naomi matafa. Ia, o le nasa mo, o le vaenga le na, o lana, pe o leo vatu te mi fasu ma 5 minute to e sumule on tale. Tātu man pese lea, ia, e mo mori whata sia tuai, ma wha maisenga, ale tātu tautua ma la unanga, ia i lato uma ua mawhai o na, o iai tala wha vau man wha nono e pe o na iai lea so. E na o le atua e mawhanai tātou uma le atunu ue taritonu i le tala le lei i a Yesu. Si me lau whafonga le whamaisenga lea le tātou tautua ma le au onanga.
Samoa na u tu whafonga mai ia o le sao lea le nei ala leo mo i tātou uma o lo whiangai ma whanonoanga ia ua lava le whiangai ai ma le nei o mali to avalu to se fulu le ainga o si mai whaimalanga mai New Zealand ma Australia whainga tātou Samoa pe o nei whafonga mai o to lauina ia le pepo whamtalanga po le press release mai le tātou tamatai pale mia ia o toe ta whaamoma wina pea tau mwhai pea ta Afiafi ia le sā ma le vavao o lo ia le teminei. Ma whatasi fo i ma le tātou pāanga masani se tasi fo i sui whasalau o le nei ia le whitalenga ia ta vao a petelo ia i se temi o momua pe a mai an ma whatanoanga ma le tātou sui le manusila ia ona whaongale o mai lua tula muri ia e whai atu e fo i le ma tautua ia ma watu e fo i sina sense of humor ia ua lava lau whafonga anga Samoa pe a mai a ia le ma whatanoanga lea ia ma le tātou ma le sui o le Asia tasi lea mau tinoa ma le mauola ia mori mauola o le Asia ia o le fionga po le fitalenga ia tava mari petelo lea fto a ono masina talu no inu to tele silia ma le se lata le se fulu tu la lata le se fulu tausanga talu ona inu mia le fitalenga ia tava mari le tio afa perto ina malosi le leilo no mafau au le lei lei se suinga o lona mafau malosi le tino fitu se fulu ma le valu tausanga le soifua blessings what a blessing mo le foi ia au lana mo maulia o le Asia o le vailea pe o toe a mai ia te sa mo te le na u faitau na tu nei le pepo fam talanga po se ia ke le po le po le se press release le no pe o le o toe au mai le tala ale tomatai pa le mia ia e winga i le toe fa mau salina o le covid e ala no toe ta ua le mele le lava la na o tala no foi le i le sunga ia va au le mate yo e pe o tuai le aso nei le por kalame ona o le maliu sa ia le tatu le tio ma ona o le mau e foi la so ta inga ma yo o le ftau i taimi o le fai lau tusi o le fast ona o le ftau i taimi fesu iai ai pe o tatu malo masani le na toe fa au lai le vai aso le aso lua ai na matala no la nei no fesiri sa o mai e li le pale mia o le tatu o tunu o mai le tai o le tatu o tunu e fa pe mai le tala le fai lau tusi o la e fe ka mo ia ila ma tua malo si le se me o fa atu se o le o mai tala ia ma tum tua tinga ina o le mai o le tatu nai tausi nai fa no foi se nai fale le mal il fale le renting nai i fe i vai ala ale fai mai arta tele ai soli se tele le na tala o to fai i nani America fat ele se tala matu America no tala lele mai ia i tatu na ia o le la ua mau le mori mau tu le ai se me fa pena le o mai le tai o le tatu malo ia le fuila no fai tau ina nei lana fa mtalanga mo le fa fonga anga sa mo so se tafo le nei lana langi o lo manuia le tomai tai pale mia mo lau tu fa fonga anga sa mo ia au ia tatu te fai tau ina le pola motu tua o le me mautinoa o lo manuia lava le tatu le tomai pale mia o se vainga fa ma fau lea o te tamfai pe fina wina ma ia tamfai pe ina ia mfai ona mala malama ia ilo tatu atu ile meta o le natural mea tatu te manino lo i mea ia na whainga tā lo leo na tatu o ese martu i ngā mea fo lea o lou esia leanga o le natural leo langa le te soifua ma o wolai po o fea lava e anga iai e isi tangata ngi matu filo e matua sa polas lava hero pipi e te vai atua pi e tau ta milo ani one ai au o ina whafsanga i le talanoa le ase me o iai e matango e au mai nei me e whai ele tatu no lei tatu te fi nau lava ona o mana onga o le tangata lava ia
manatu le tangata e whaamaliaina lo me manatu na ia e sao. Na ole si tangata ia e whai mai ale tala. Ewe, o tau manatu. E le o na manatu ia. E whapena, o manatu ai o le tangata. E sa o lava ia i ona manatu. E sa o lava le tangata i ona manatu. Lea la ua whewhaalo a i whapea manatu natunga, manatu ua whai mai isi, ewe, whaaleanga le isi, whai mai isi, le o le. Ua o le vaenga lea. Lea la ua mautinoa. Le ai le o ngase, lea foi. Le tamaitai pale mia o le tatou atunu. O lo soifua malōlōina pau o le mea ua taumawhai e tau mamao mai. Ona o leo o saule tala, mamai ana, wa foi tau ana leo foi ia le tau tatou nei mafafo body cards. E pe o leo ua mai le tala, pe ua mamai leo whaapitoa, o leo e latu te leo te maitai, po o le vanga foi le escortinga, escort ia le pale mia, le la sa tala to lua e pe to nei leo na mamai ia peila o ina leo amatai ona matai tu ia fo i male va ia le lei o le taitai o le tatu o tai loi le taitai o le nei atu no Amerika so le pe o le puipuinga o le aulo pise fasi aulo pise le puipuinga e fai o podcast e mese se ialu ni me ono lama tia i le ola ia tatu tilo lola ia le tau mawhai o Amerika e secure. Le tau mawhai o le atu ne ia aua ne i papai se lima po lea se mea i le taitai o le atu nu tele le nei. A o foi la ina whai malanga le presidente isi atu nu ese mai malatu ne Amerika. Tau te vai, ese tangata i lalo e whewa i marita maloa, ese lungo le vateatea, ese, pi whapena. E mawhai fo ilana ai whapena le tātou atu nu. I le taitai o Samoa, le pale mia, mai fo ia atu le epa. E lata le umi, le i mamau atu nei. Na mau ai tala. Wa amata na sausa o arta malo e lunga le elevator, sausa o lalo le elevator, oso lan ta vale, fio sofi mpodikat, o le amata na toe tu tala loa, ma tu fa tala noa, le fea lua i tu le epa. I le teimi na tu le mai ai. E le whapela ua o atu ni whainga matau tia i Samoa. A ore si tia leo le level, ore si tia leo le puipuinga, ore tanta e mese lava i mea nei o taitai. O te alu ese o Samoa. Te tile whalongo ia meo ni polycards mani me whapena. A lua tua mari e toa sa vali atu i he. Sa vali atu le apita ngalu se i vangana. Ona ore tama loe le whea lua i le tele ni whenu. E tela ina whea lua i mani toi lana ta vali na uia. O aso nei. Suinga. Ua iai suinga i le lalulangi i le teminei. Mauti noa a e latu fo i toe lau. E leo toe lau ni nana e alu iai i le lima ono sifurta usang taruai. So e si itia atunu te tele. E si itia ai matunu laiti. O le wha moe o le si itia o atunu te tele. Ia si itia tuai matunu laiti. E le mawhaina si itia atunu te tele. Ai tu maua ia atunu laiti o lalulangi. O le cycle le na. O le winga le na o le o langa le te soifua mau tato wolai. Le ala ua mai le tala. Ua mamai nei leo na, sorry. Io e pi na sa o ta vamali ne pi o vanga e tatu nei o FBI o vanga fo e pi o mamai nei leo ia. O le fai te tenga rana le ua le fea lua ia toi mani tatu fo i tamatai pāre mia. Ina ne i pesia a o le tala o lo o mai Samoa mai lo ngutu tu lo e watu i lautu whaafonga soifua Manuia malōlōina le taitai o le tātou atu. O ani tala ua le atu lunga le ea mautou whaafonga iai. Ia lea ua tino atu le tātou porkalame ia tala whea ngai lava. Ia ma leo o mai o le tamaitai o le tātou malo. Se o fesili fo ia tupai. Tupai e la talata tele le pāle mia o le tātou atu. Ia po le ason sila fia i le tūlanga olo. Iai. Ia
le ua veatu o tiitia mai. Ia, e tupaʻi o aso umata tele ina lo la lelei ma'afouina lava le va'ai atu iā tu'uia aso maso uma tatu'uiai ia e malo le folou manuia malo le soifua manuia talusia manuia oe ma le aiga ia le maia le Whaftai tu le e na par vai o whae lona ea. ia mafa'atalofa mai le tatou atunuu Ia lelei. Ia whaftai e whaatalo whaatu le mamalu o Samoa. Po whele tu or ke lope o e whaafonga mai ai. Ia mawai fo ile nei a vanua whaatatano ai. Ia mai se fo ile vai lo sulu i ele tele o tātou atunuu. Ia tālofa ma lo soi fo maua. malo fa'afetai tupa'i tatele io i le vai se pilelei o i New Zealand te latalata atu i Samoa na le fā i tula e tele le tu sa oa mai le tamaita'i palemia o le tatou atunuu oa mai le taʻitaʻi ua lea ua fa'alogo'o manuia po lavea le fa'ama'i Le ai o lo maua mase tala fifi o lo maua pele so i fua lau le lei o le fionga sa o whapito le palemia o lo so i fua lau le lei o ia ele o ia se tūlanga whape o ngase le palemia e moni a o maua le to telo sa mo i le whamai ai lo o lava sa uni pia malai e manuia so i fua maloloina le fionga te mai tai palemia. mana ia langa e to telo Samoa ia e fa'alogo mai e lē malamalama lelei iā te oe fo o le tamaita'i o le sifi foi o nei mea o polokiki ia oe i sile mea tele tatou talano'i ai na se lipotila tamai i Samoa i le vaega o lo'o i ai fa'amasinoga mea fa'apena ae tatele i o le tāvai lea fa'amolimoli O le whapela lo o tai au e iai tau lumanga o le case o le fionga i ato Matanora mai le tu ano amaa ia tātou talo sia, tātou talo pia ia maua se tala fie o le nata talanga o le whamasinonga o le a le tina i anora ia o nisi fo i o whamasinonga ia pe o le tūlanga lea walau sila fia o mai sa moa ia le plestene o le ofisa o whamsinonga whanua maswafa. Ia wa tātou sila fia le tūlanga wo o iai le whai unga o le whamsinonga le nā. Ia o le si tū whamsinonga ia le ninja po o le tamale o tala paunga. Ia o le wato e tolo po le case le nā. Ona o le wa maua le whamsino sa tawal manga ina le case. O loma se hearing ya i tono Australia laso se fululu o Juni. So ele mawhai la na whai ese whai unga whape jeopardize ai la le tūlanga o le case le whai Australia. Ia ele i lava fo se whai tau atu po se catch up i tele o nisi mea o tutupu Samoa. Ai tali tonu. E o lo o iai se mato whailo inga ma le fionga se tasi fo o minista ma le tato atunu. Ia atono la maua se si tala whaasili ma maua fo ele awo le paipa tele o mea lo tutupu i Samoa. tupa'i te taimi taranoa i le tāmai ai le mea malia le o te vava'i atu i supporters foi pe ua mata na latou fa'ati'eti'e i luga le minista o soifua malōlōina pei e amata ona ave pea latou palalau vale i tamaita'i palemia ma le kapeneta ae pe ua peu o ese ra'u faitau atu i ai peu o latou fa'ati'eti'e i se ma'asalafa ia le minista o a foi o soifua malōlōina o e tau i le vaega Ia lea o le fionga lua pito whanua ia malasi. malasi O loo whai le lato pito la au awale tau mawhainga ina ia sefe ola masoi fuo tangata Samoa. Ia e tau whana mamtua. E le whapea na o le fionga ia malasi ma le tūpā le ofisa soi fuo maloloina. O loo a fia umai le kapeneta atoa e a fia ai ma le fionga le tamaitai palemia. Wa o I lato te fono ia mawhai e whai unga ia laua e tatu titilo iai,
ua talatala nisi noataga o le vavao o Samoa le taimi o le COVID ia le ua tatala ia ua whaopopo i tūlā e mwhai eina whai whaatawaiga i aso taitasi mo le au whai pisimisi. Ia, ona o tūlanga o mai le whaapena o le Mean Star lo soifua maloloina o lo i ailana pito la au i. Le ai o le au te lenga le kapeneta tusa o li poti mai te tonu o vaenga taitasi le soifua maloloina ia a mai te tonu o kapeneta so ala upule la tau whai unga. You know, te tawa le tangata a me te tātou nei whafo tātou tatalo mo se tau unga le lei a wasa mo ia di iem whaftai fo le fionga le Mean Star so fo maloloina o lo o whai le lato tiu te tau abe mo le lei o so fo maloloina tangata Samoa. Manuia. Longa pe awa tu pe o te alu to tono o tu susuga ia. Pe o mena le lei o te la tala te misa ai mane fu e fai se ma va no fa mo mo. Ne Pe o le lei se so ta iatu ia valas. pe o foringa me o no como fau se me a fole le e fa le ngai le ma fo fau o minsta. Mora tu fa pe o pauale e kaunga ku la ile minsta i tau tala sa o ia fight against ile malo. Yo e pe o tu susinga that's their latest. No fight tau ai ana nafi. Te lola li Ia pa i. manatua fo i tu la epa. Mm. I le taimi whatoa tula i mai ele fionga malasi. Yeah. O lea sa unua manino malasi. Mm. Ele i lava ta pena lava sa moa mo le koviti. Mm. Ia atatu tanga ila iai. E pepe nei la vale Mean Star so i fua maloloina fa pere fai ngā malo fou. Yeah. Yeah. O tā penanga nei wa leva nai le whai ngā malo tuai. Ia tā lofa ia lātou o le o tau mawhai lātou i le me ngata ilo lātou tau mawhai. Mm. Mo le lei o le atunuu ia ina sefe le tele o soifua o le atunuu. Mm. Manuia ba ai. Le sili matausanga. O tauna ta mo e met palota io e le sili matausanga. Ia e manatu o le atanga. Pātai tu la epa. Io e ile au mo au te o le tā maftanga ni nei Afiafi. Ia pe no fai atu pe o e tu atu pe ina e te a matamea le tā taranoa. Ia o na o lea o te tautu atu i nei. Le ia le tu atu ina ia te o e te whaalau lo mai ia le tūlanga o lo iai. Le ase whainga fōuanga iai le vai i le tau nei. O le vai e sele tātou te vivi im whaftai le tua le nei wha manuianga wa tātou maua. Ua Ia. tele na i tangata mātutua, ele whaapito au fo i tangata mātutua. To tele soifua ua whaapena improve ia tūlanga o lātou ngase. Ina ua teikle asia, mai o le tūlanga le wei whaapopo lako dosage. Pe o inale wa a mata nei loa ai le au te lenga le lei. O se suinga po se whaasili ngā malosi. Ie o lo o maua i ngase ese. Ia, malo. Vai, la tau sao ia le leila o le no fa ia i o le ta por kalame, pisi por kalame fele le ta te tam fai ia mala malama tangata. Lele. La ka o sao ai le vai o le foi mate i ma le sunga ya petelo ta va mali. Ta si le tangata o lana mori mau ua lata i o e fua le taimi na fai ele vai. O leva na inu to ina le vai. Oi, au lona Mare. sui maloloina fitu sifunu malumatausaga lelei le mafaufau lelei le tino lelei mea uma se taimi foʻi la ia no meʻi e seloa le laga ua sautuaina ua mana set le mea o le polokalame tatou ia no meʻi e seloa laʻia le noʻi ia e faia tana fesili ia masilasila mai foʻi le atunuu le gata o le au lelei tele tausaga o le soifua lelei le mafaufau lelei mea uma manatua mea uma ia e pe me lana amae ase taimi ia no meʻi ese laʻia ia e talanoa mai ma le talaiga ia tavamali'i o lea te lea tagata o loo fesili po o atonu fa'ama'i po o atonu fa'ama'i e ono e tigā lava na fai atu leai e le taunu tatou talanoina le upu o le kiua
Io woni ia fie tatu tano. Atidia o a tonu la fa ma i faina so so ni ile vaile. Le lai tu la e pa wha manino atu lava le whafonga anga Samoa. E le o tā ua oni fo mai. Ia le Kai mea ia mua o mua le pela. nā. Ai, lona lua, o le Asia, e le o se medication, e le o ni whala au, o ni vaila au i tinei e mai. O le Asia, it's a dietary supplement. It's to restore, repair, and rejuvenate dead cells. E toi whaaleleia ai ia musele pepe i te tono tino. O le au ngāle nao le vai. So, therefore, e le whape e tasi se mai e whaaleleia e le Asia. Ona o tangata soifua uma o tātou uma, wa iai musele pepe i te tono o tātou totonga. O le toe tau mawhaina lao le Asia, o I le wa toe whaaleleia. Lea le inga I ngole vai, o le Asia Redox signaling molecules. O le inguinga o le Asia, it signals to dead cells ina ia koe reactive ai ia musele pepe o le tino. O le mea lea, e le whaapito au tasi po le ase ngase e mwhai ona whaaleleia. Like peona e sau noa, e leo secure, o le whaaleleia toi improve ia mea musele pepe o tino. O lona winga, o le vaila vaia, o le po mai o musele. Whaapena lava tu la epa, o le vai ina ia toi whaaleleia musele pepe I te tono tino. O lea leina whaape fo mai, o le tele o tātou ua maua tele o ngase. Ona ua tele musele pepe I te tono o tātou tino. Mana tua fo le tatanunga sai nisi mfo mai whapitoa. E wha se furu lota o sanga o soifuanga. Ua 5% o musele lelei o lautino ua pepe. And then from there, tasi pasene I tau sanga tasi uma lava. Ia, o whatete inga lava wau. Ono sku tasi tau sanga o whapea ifo. Woi ilonga winga ngā tōra sku pasene le o te o lai. Ai whawhetai le Asia. Ua iai le whaasili ngā malosi. Ua te lele swinga. Ua mawhai ai o isi la sanga le malosi o tino. O aia me tau musele. Tupa iwa mulmulu. Ia, o leo o tātou lava tangata soifua, e tātou te ola I musele ese. E ese musele o tau a au, ese musele o tau o le lauau, ese musele o tau tonga o mortino. O tau tonga o tātou o musele feso tai. Lea leina maua tātou le mai, pe a whapea o le lava musele le lei, a whapea fo wa e malosi, ona ua toe whaaleleia le telo musele te tono lo tino. Musele nei ua inu le redox, ua toe empower, ua toe whaamalosia, ua toe whaaleleia le telo musele. Ia, pia maneia ua pi matanialo musele. Pia mena leina ia manino pea tangata Samoa. Ia na isi ata fai tu foi la mo meu cells. Ia ele man pia mena u fesili pe ia manino pea ia po musele o wau o le tino po le a po a shapes o le mea ia fai ngofie nei tatu tangata ia malama le anga I tonu o le vai I le mea ua le musele. Ona pena e ati lewa o se fo mai awa o te fia tele e whaalongolongo ma wawa ai I research ma su e ngā sae nisi. O le wainga le nau titi le pe wata wainga ta mai whetu whaanga e ta ape solo to tono to tonga ia o musele la na ia e iai musele le lei e iai e mix up lava. Ai wa avele Asia. It's a redox signaling molecules. A signal na wa etau mafale vai. That sends a signal I musele pepe. Lela le amata ina koe active mai o tatou musele pepe. Ma nei le upu le la tatu mo iai
signaling molecules. Wa ole mori mau o le mea lea. E se uma molecules e pia o mai moa. Neutrons, atoms, pesa o yangi mea ia ngā le lau a kua i Io ngā e. pei oe. Ia o mea la ia e pe e fōringa mai e malama, a tatu malama lama le lei ai. Whai mai la o molecules ia. Na le lua vaenga e mawai. O le our system, our body system, o le tino o le tangata, ma le asia. Pau ai o me mawai molecules ia, ai whai mai funa, le mea leina tau i le tu i le upu signaling. Ona manatua la o le inumia o le Asia. O le ua senda i loa la le signaling po o le fe au lea i Ia, musele pepe nei ia. ina ia mawhai le ua iai le redox signaling molecules e mawhai e na toe suia musele pepe i le Ia. toe wha le leia. Lea la e mawale wha silinga ma losi tono tatou. Rona winga tu pai, for example, this is a live cell, right? This is a dead cell. Na signal lola ia le i a. Mana tua la le whapea mai, o le inumia o le Asia I. that goes into the system that sends the signal to the dead cells. So e iai la le possibility e koe ola ai le dead cell pe nga ke au mai i fa for the dead cell. What it says is suenga ma videos ye au mai. Mm. O le inumanga o le Asia, it sends the signal into the dead cells, the molecules la le toe whaalele ai, o le tau mawhai la le ia tele lau inumanga i le vai a uli, Mm. o i e flush out mai ai le toxic le sa nofo i te tono to tonga. Ia, ia, Lea ia. leina tā ua le inumia o le vai a uli, because it flushes out mai lo le toxic le sa nofo i te tono tātou to tonga. Lena leina mafua o na pepe cells, leina mafua o na tātou mamai le tele o whamai. Mm. Se wa tele atu nei me tu la e pelo ta uniform mai. Vai ela na tala no i oe e mandino ai le e tate le ta uni for mai. Ai pia na fai atu e te tauna malama lama wara no fasili fa apia. Because Asia is the only product o lo fa manino mai there's science behind it. E ele science i tu atu o le aile mafua ai ona tūlanga ese le Asia i le lalolangi atoa. Ona e iai mea tau patai e nisi. Pio mea tonu ale na no fside te whapea. Ua tatun foi na ua tipe lau sa ili mea ia. Ia, o lo tau whapea na foi i mātou nei tau whai wha malam ai le mātou Team America. Pau leo le vai, there's a science behind it. E mena e alai o na tele o mea ma vitamins ia i kua o isi ma mea ia. E le tutu sala ma le vai lea mo le pe o mafuanga na pe tau sa oea pe a. I moni tu la epa, e moni lava mo meo vitamins ma o the minerals le maua. O lo iai chemicals. Ai Yeah. pe o le tūlanga le leina tu tasi lava le Asia ma tūlanga le lei. Ona e le aini chemicals i to tonu o le vai. E manino e le aini chemicals i to tonu o le vai. That's a chemical free. Me foi la le e vave ai na iai suinga whaasilinga malosi i tangata e mai se tātou nei mamai. Ona wa aluatu le vai e whetau i le lei e mawhai e le vai na signal to the dead cells ia na tamwhai le inu tele le vai o uli e flush out mai la le toxic le mafua ai le tele le dead cell. E ia isi tangata whai mai o fiwe inu le response mai le vai i le lato system. O O isi le whai mafua ang. o isi whai Yeah, mai tu pai. O isi whai mai ua inu atu pe ua fula ai vai. Ua mangia so lima. Ua me pe ni rashes for i lato tino.
Ia pe le ata te tau whaamtala tu au le panic. Ai a whape panic. Ni te o tua ia tatu. Ha mu tata vaila na form. Ia sau nuanga i vanga le. Lelei, le a mai manino lava. A whape e tasi le vai aso o e inu mia le vai e le aini ni suinga pe le ini whaalamona ia te oi. Increase lau dosage. Ia. Whaopopo lau inu manga. I le same time e whaopopo lau inu manga ia tele lau winu le vai auli ina ia draw out my ele toxin i te tonu ia te oi. O nisi wa iai reactions. A Ia. iai lo le reaction i le tangata. O le nā wa tau mai ua o ngā le vai mo oi. Ia. Ia teia o tangata e maua le maneso. Mafua anga because they have liver problem. A o lea ua inu mia le asia ua a mai I fafo le toxic lea sa a whai nai le liver. Lea lai whaapea mai le asia, increase lau dosage o lau inumanga, and at the same time lau gel le avatu, e mawhaina e tango mili aito ia whafo la lea a wa lo ngā lua mele asia te tonu, a o lau gel o lo ngā lua I whafo. E mawhaina e tango fō ai whafo o le mele yellow liver. It helps with the blood circulations and it helps in a mawhaiena na le leile, what they call it, le whapalangi, that were able to remove the toxins from inside and outside. Ina ia whawhaingo whina ve ese mai le tele le toxin lai to tonu ia te oi. Ia. O le tūlanga na iai a whape iai sau reaction, e awe e te panic o whailonga wa aia lea wa iai lea o ngā o le vai ia te oi. A whapela o nisi pēna e sau no wa fula vai. O le au ngā na o le jau le avatu. E a o maloa le tau maftanga le Afiafi. Ia pesa whae le tamā e sau le tina a mai le jau fō ai. E le whapea o le alomi. What it says, o le like a blood circulation, le motion e te tango e fō ai. Mili, se I mātū le vai. Se I mātū le gel. E umai te whaalongoina le suinga o low blood circulation. No winga e miti e vai atu ua penetrate Yes. ua le aise vai ua le aise me ua ngoto I fo le skin Yes. It penetrates through your skin. O nala e te whaalongoina I fo'i la e iai le suinga because your blood circulation is being circulated. O lawa a matana to e ola ma whaaleleia. Manuia no winga whanau no me tatu au no winga ta ore oka le vai oka ma le chel ia mawhai o lue mai to tonu ngā lue atu whafo e au a fo wapi ia sole o le tele o maku o ma chel atu pa lea lau whanau ne ia te oepi e mana ia le whai ma bili ei o whea tonu me tu ele liva o tatu wapi tele whaonga e le matu ainga I ona fōringa a lea lau e whai mei o le liva ia le whalongolongo mani matua inga au tu e whaonga are me I o fōringa e vai me tu ele liva o tatu whaonga iai o sa o le tupa Lele o lo mai I just to sing ale medical side ale asia with liver issues tau mawhai ia tele le inu manga o le asia tele le vai e inu at the same time whaonga le jau I lo I tū tamatau ia lunga lai titi follow manava I lalo le vertebrae o I nā I ele tūlanga le liver e whaasino mai ala o I nā e mili ia e te whaalongoina fo le te leo le swinga. I have tried it so many times ia te au fo ia e te leo le swinga te whaalongoina ai. ia tarusia o whalongo mai ia matu ainga tarusia o whalongo mai ia tau wha manifi le whaonga I fōringa ia e whai le liva o tatu e whaonga tau iei o le vaenga le to e tolu to e whane o sirifone le whamala malama o na sauro leo tawa mali te rua tala noa si e va ai mai fonga o tawa mali ia I le tangata ua lewa na inu e fau nei ta ua I le mea
E Oh, fone okay. mana inu le toina. Masalo o le taimi ale na fto a fai le vai. O le taimi lona na fo tau sanga le na matai le vai. Luafes fulu. 2007. 2007 or 10? 10. 2010. Yeah. Yeah. Let's take over right looking. Yeah, the Nala 2010, 20, 2010, 2020, 20, 22 years. 12 years. 10, 12. Yeah. Sa ola to ina ola na mori mau se fulu tau sanga taru na ina vai. Ai ole mori mau ola le te fai atu ai. Ona ole mafau ole to ina le masau le ye tele. Masau le leilo na mafau le leilo na malo si le tino. Lona memory le lei atu ola na mori mau ole vai ole asia. Anyways, la tatu mai e se vai nga sili ona ta o le vai i te utami e se pe sa ue i te yo ai ka mori. O lesi molfafong anga Samoa. O lesi mea tā ua i le vai. A whai o oe o loo e ngase niu o loa. Ia, e le se toi popole a wato i nungia le tele o whala au malolosi pe a whapea e ti ngaso o loa. O lau shots le e la ainu. Ia tu lou e matua i pūpū le le iai o mutu mo nifo ia a toa le minute o e gago pūpū. Ia, which is ua wha maonia, ua iai ye, wa lato wha ngā ina, le whautuanga na ave iai, o le wa malolosi ai, ua le mawhaina to i nuaini ia painkillers ia, ma ua wha umi ai le to i tingā o lato o loa. So that's a good sign o le asia. Manuia, it makes sense me na ua te loa ati ngalo tani fo ai pupu tango fa masima le vai ai pupu ai. Yeah. E te ango fia tu lava. Le si vaenga o le gel ta o mai le vaenga le o la tau ye fia i lunga o le penga te fai langi o kai lunga o le Amazon ia ma le a fulingo eBay. O e fa malusia i lau team e fa tau mai na la tau vai. Le ai, o loo a mai manino e le asia le tūlanga le nā. E le whaatau, o le asia e lato te le whaatau e ni whale o loa, po o ilunga o platforms ia le lato product. It's only through le membership. O le mafuanga le wa mai le warning a le asia. Why e le o le product a le asia, o le uwhapea wa iai nisi uwhamaunia ua lato whaongaina ni me expire. O iai nisi whapea wa lato whaongaina ni mea na whaanga oi se credit card e whaatau wai ni mea. Ai o isi foi whapea mai, e le o se real product le whaatau i lunga o le eBay and Amazon. Lela ua manino le whaailoa mai le asia. A whai o se tangata wana tango fia le asia le whaatau lungo o platforms ia. Ai alia e mai ai ni pe whea pe te wa e mai ai ona se reaction leang. E sa ili le leia le asia po o whea na au mai ai. A whai o se member e sa ili po whea na mai le member lea. Wai le responsible le asia ini mai tu ngā po ni wha le tono tupu mai ate oi. Lea sa e inuina vai ia mai le eBay and the Amazon. Ia, o paule meo le whautuanga ia tātou Samoa, awale titilo whapea e mana ia langa e tau ngofie. E tau ngofie, but e le ai se quality o iai, e mawai oi i sesi mai tu ngā. Io oe oritina. Oe oritina. Masani tātou tina i mol meo le to ulo lauru ma puni e whataile. Puni ai le tapu taile. E la le ngalua ngara asia e whai i le lauru o tangata. Ai mai se o tau tina. Mana tua foi tula epa. O le vaenga mua lava lea e iai dead cells i a tātou uma
o le hair foliage e mua to ulu laulu. But ya wai o te tautala moa pero no whai atu fo isi ta whatata noanga. Wa tele o taimi o te latu lau hairdresser e whapea mai. E te tauna toi o ti wha manifi lo laulu, whatupe ai se e whapea mai, ua mafia fia tele. Yes, it has made a lot of changes. Ele taimi mua, yes, wa wavala ulu, taimi umai te tā ele ai e tofu atu sau, ia laulu I lo lima. But as of lately, talu na o inu le asia, ma o wha o ngā inga jaus, ua se a to i se laulu a ua wha o popoina al mawhiawhia. Ia e pēna o wha ailo atu. O le matou a inga e hereditary le tūlanga leo le ulu tula. O na si o matou tamā Ia wa inu ai fo i e tuangane. E wha fia le loto o ngā iai se swinga. Ia i fo i nisi wa e la te inuina le vai. Ai e nini lava le ulu I lunga le gel pe o manta ele. Ua te lela le swinga wa va ia le tupu mai o le laulu. So e te lelo na o ngā. O le gel, o loo whaapea mai Dr. David, o le gel, it's e malosi le gel. Ona it's a full concentrated, e double le malosi anga o le gel I lo le vai le tatu te inuina. So lea la tau tanga I fo iei, tangata tele le gel I lo le vai. Ona la e te le I o le au ngā fo I o le gel le o lo iai. Ia ele ngata le tūle na. Ia e mo tele o whana witi le maua I neso, papala, ia o le gel le nei wa whai ma a venga. Lesi tū le wa o titilo lana le wa o wha ngā ina ia o grandkids. Fia ta ele swimming pool. E mai lo se ta elenga wha ele. E mili pātua ma le whatawhata ma le ua I le gel. E moe le po le se tali. Le se tale le se tafe o le isu. E mana ia foi mai si pe ono fai atu pe e tele ni fa nga e le matu ainga le chari ona foringa ai le fa nga inga la io a le la u fai e o to fa nga I foringa io la fa nga I turanga na na ia fai ona nga le I ma io tino ia o le si va o le wa e sauni ia le la sau ia foi le fut va ai mai o tatu tu nu ia ta va mani o le mori mau ola la manea io I to ina ia ma fai foi se lu tala io o te enea mai to ina io mai peni fa mai peni fesili le fo le mo le ona ngata e se me va ngol vai pe le me se fa mo le tu pai ta te muli al va ngol business Okay. Na fa o se fautuanga po se fa manatu o se fautuanga po se fa manatu e join. There is no middleman between you and the ASEA. yeah Okay, yeah, there's no middleman. You can ring, you can ask ASEA for anything. Fai fo ilape o nai tangata matutua la tu te le lava le to mai le whaonga inga o technology nowadays. Yes, speak to your upline that will help you. It's just because I could be the sponsor for somebody. When ASEA tries to call, ASEA doesn't come to me. ASEA will email you direct. Ito tono lau back office o lo o iai to tono ina le notification and the email o ina e te aru iai send lau email le ASEA o e te fia malama le mele they will come direct to you. mana ia le me le fa no me tatu tu nu me na mo o mia I meli I au 7 requirements for you before you sign up before you join as a member e mo o mia I meli le ra fe mai tu pai o I meli na communicate to le asia ia te oi le tulina e to fasili mai po I lava lau apply
mfaiana e communicate sa o lava anga i le asia ma sa o le ia Sa o le lei. si sui ia lau whaalongo Samoa si mena whafonga ta vau over to you ia so mena u Ia, tā rofa na o whionga tai, ia mese manu manu leo whanonga tato tunui. I so se tafo o le nei si kuanga ma nei la langi o lo o so waila o whionga ia whapea poi le whionga i le whatongu ia tu le epa ma le musiofo. Ia mese nei tangata ua whai a poi si matua. Ma lori so i fua. Ma lo soifua tawa mali I petelo. Long time no see. Ia, Sa tā wheiloa ma tā whisota I Samoa. E le toi whatipotina o e tina toi abatu o I meleke. Ma lo soifua, it's good to see you again. ma lo lava, ma lo le so so moa. Ia, e tato te vi ia pele tua. Ua le tua e ona le Ma so lo. ia a le no whalongolongo mai o no talta noa mo le fionga ia te pai. Le fionga le whatonu o ne foi wale se whasalau. E winga i le asia. Io, Lelei, o le fesili ai e tu sa o atu tawa mali. ia, E o le nā o tausanga lo soifuanga o matua. A o le nā lava ete a lei mai o fofonga. Lea le umitaluna e inu I le Asia. o le taimia lena o pea lena sauni ai le vai. Wa te mai te fo mai le o sala na mai al mato company le vai. O le Okay. tu sa le lua fe maleiva. No mato amatai le vai te tonu al mato company. E o bala le so. Ia le ata te whaia le vai. O le ata te ia uso ne po I le walis fal fasal lau le fionga ia tupai malu le office. Yo le foi tau ma whaia. Tupai whapea ele I tau ma whaia le. O I le fionga ia tu le epa ma le masiofu. A le vai a ia I lau tel tonunga. Awa pe ona e sila fia ua le ese fino al matoa I ngoa malangatu le si tu o le vede. Nala na malanga le tina o le wha maoni le tau ma whaino le vai. A le tina awa le au ngā le vai la ua tel tonunga. O muse le uma le tino. E o ai to tonu to lou le upo e to ia to tonu le ivi o tangata. E o ngā I ai le sua o le vai. O leo ngai e o vai o lima ia o foi o mata tu lo lava le fa fonga ma sila mai le tu ia o leo a wa tele rope te la titi a pe te matua ia te o io wa le o pe su a no tanga le te vai atu io fonga e pe ia o se pepe io Maftai tawa mali. io wa le nga le vai o le kulimi le e fo mai ale vai ia sa masani no spray ai o mata ma al kulimi le fatu a saunei le kulimi io Okay. ai o ngana foi le vai spray ai o ta folinga ia mangingi e for faka pe o no falongo atu o lo e sauno e o le nga I la tamoe foi le po ia la mai tai au wa misi ala uin ngui le vai le aso no to e fa popole o le sinu manga pe a fa na misi a ule Afiafi ia no sauro le fu le ia le lua le Afiafi marta o le no wala mai ai. O le ngai o le vai lo ta foi o langa malota ia fatasi la mali tatalo I le tua wa fa na Mole le lava. wa fa na le inu le vai. Ia wa tonu te balau le li whamun mo le whamungi o mani ei vai o le amako whaunga inga ia o ngai le so I fua ma le. Ma le tupu a mese na ia tatou whanau.
Sa o le sau noanga. e tauana tatou whangai e tatou whanau le vai. Ia wa tamiti niva i temi o le sorara. Ia, ai le whangana la le vai auli le pe ona awa tauana o rua le vai ma le asia. Ia e pe o le fe au le a mai le ofisa au tu ale asia. Ina ia whaopopo lau inu manga pe a whaapea ua tasi sau whangu po o se vai aso o e inu e te lefa ang longona ni suinga. Whaopopo le inu manga. I le taimi fo le whaopopo e lau inu manga. Ia tele lau winu i le vai auli. Because o le vai auli na te flush out nga maia le toxic po o le leanga le to tonu o tātou. Ia pe o ina e te langona ai ele suinga mo wale whaasili ngā mālosi o tino ua te whaopopo lau extra strength ua mawhai ena te savali ua mawhai ena e alo whaisi exercise. Ngia pēna e sau noa e a ngā tele le vai i pona iwi se tulou. O le taimi nei, o loo tausia se tina mai Samoa. O le tina le nei, e matua i ti ngā na a au. Whape la bea le arthritis, rheumatoid arthritis. Ia e o ponga iwi o le tino. Whape le tina a maleifua mai le tae au. Ona nofo la ia le endo longa moenga. Mo se awhai tu la se tau masele le tina. Ona anga isa olole il fata e le se tu lou. Na whaatumula i o le sink i le vai mawhanawhana. Ona lolole i e tonu ona a au. Whaatalitali e mosi na awhaitula au wha mawhanawhana. Ma whaatea le tina. But watalu na tau mawhatina i le vai. Ua te lele suinga ua savali, ua leto i eise tina. Sa uai ta iai laso ngafua e avela na whangwai. Ua sau ma mai whaapela nga moto. Ale mesa iai sa le mawhaina le moto. Ia o te whaamo ia ilo sa noanga i le ao ngā o le vai i tangata lo mama i pona iwi. Ina tava mari o la fsile manei o le mele mai tupai. O tasi le tala le tau ave e tau pai tau tangata. O to tele tangata to anga inu le vai. Ai le mana o inu le vai auli. So o le tala la, e le mana o inu le vai auli, mai na svar tu le vai o le inua. O le sao lea. E moni sau nanga tula epa ona e sa iese tina i te tono o lau tiin. Na panic le tina o fo mai. Ina wa atoa lo na tolu vai aso talu na inu i le vai. Ai a matana sa me le tino. A matan sa sao me le tino wa mangeso. Wa panic la alu i le fo mai. A mai kulimi a fo mai mawhala away. Ele ai lava se swinga. Fato a wala au mai le ia te o whai atu. La ma wale wha o ngai nai le jau. Ai wha pēr mai le tina ua umanga jaus. Na saule i nei e watu le jau le jau. O fesidi lo iai. O le ale te leo le vai a uli na te inuinga. Ai ata ai whai mai le tala. O le afa o tama i whangu lea. Le lana o whai atu e le tina. E le ma whaina e maua sau malo si anga. Langa e tauna e inu ia tele le vai a uli e te inuina. Ina ia flash mai e i fafo le toxic. Lua aso e vai e wala au malo ia te au tupa i whawhetai lava. Ana ule tango e tele le inu le i le vai a uli. Ua te a mali e atu lona mangeso. So belan tau notu la e pa i oe. E leise o ngai wha tele e lau inu manga i le Asia. E tele o tau sia la le ino le vai a uli. Because o le tele le Asia alo o nofo i tonu le toxic. E le o mawhainga flash mai fafo. Langa le o inuina le vai a uli.
Manuia lau whasoa ile nei Afiafi o whafonga mamalu le tunua o le mea moni lava. O le tele o tangata e le tatonu. O no le anga i pea foi o le mea fore sa tofo e le li whaola ia ona so. Io ana le tilo a ia tō mai whaironga ao le li whaola e le tatonu. Whapena le winga o tātou tangata soifua. E pei e le tātou whiwhawa pe o taita o taita se fō mai. Io ai ia te awa ia. E le taimi ta te whalongo i fōle le lota tulou ale whawhonga le tunu i lota ulu. Pei a whaaniva niva hoile. I pawalan me whai o leo solo e tau mawha le asia. Awa o au te matailo ia i le tō tele o tangata soifua i nei atunu nei o tatu iai. Pe mawhai o na whaatahi o lātou a ao. Wa e fia tere mele o le nofo i lunga o le kapeta ai a foi ai puno foi le lalo e. Whaataulo ulu i le. I lalo le wholoa. Ia le ngai whaasasa o vai. Ia mau lima. A o ta oto foi lai no moenga. Ia tau ana tu i lunga o vai foi le ma valu la me o lo fi vai. Wa tasi na me ia ngā ia le vai lea. Ina ia peia ona e saungoa. E au ngā i musele o tino. Ia ma mea na se o foi e tonu o tonga o tangata. Awa a tele le vai au ngā ia mai whafo le mea na. Ia te tonu le a maua a foi le manuia. Wa olo ata tonunga tupa e o le soifua le tua e onga le soifua mo le ola. A Moni lava. ai ma tatou tapua i le tua. E le mwentu da fo inga e le tua le soifua mo le ola o tangata. O lo pipi ia te ia. Ia whatasi e la ma le asia. Io e. I lo ola te tonunga ma fofautua pe nei o tatou tangata hoi e wa matutua. A mai se tua inga le e matua. Lata i le varse fulu. Ia afia o le iwa se fulu ia. Ka mawhare vai. Io whatasi e martitalo wa nei vai temi wa to tele au tangata matutua wa le pipi i le tua no wa whaarunga atua vai tin. Ai a tau mawhalola i le asia. Ia, e ranga i le whatonua i le matupian manai. Pol manai e fo i le matupia. Tulou le whawhonganga le tunu. Ia, e ranga o tato tunu e mou i me fo lele o le masar salo. E maua le fio mo fie. Io e. Ia maresi me wha pe o konga kao le vai. E alan tonga tali vai o le au ngā. Moni sa uma. Io e awa tato whata ua me tonga fie fo lea. Ia le umi ai matafi. Io ai a whata me tonga ta ia e whapopo ili mawhia fio le. O le alofo le tua i tō tonga o tangata. Io la Moni lau sa uma. Io e. E moni lau sa noanga ta wau mali o te fia whaso atu a. Ona o le taimile nei. O se pine wha mau po o se moli mawola o ai to tonu o le matau tī. O se tinata la vou. Ua tuu mai e fō mai aso to toi o lona soifua. Sau le tina tangi o ne lai titi si ana whanau. O e mātana mā whaafsanga i. Aua e te whaatua iti o loo soifua le atua. Tango i lau asia. Whaatasi matatalo le atua e te mauale i ole a nei la tāwau mali. Ua tolu nei mai aso taluai. Mala au male tina i a tea ui taile whalmai Tele North Shore. E ata ma whai mai le tala. O le ta oto i le potu e whaatali. Pei a mataponia le fō mai le na latu e vai ia. Ono o tina, ia tulo wal whafonga anga Samoa, mo umana ta otolona susu tauanga vali. Lela le 5 tausanga taluai, a o le watu e watu, watu e a whaina le situ ole,
o lona susu. Nela sa faila na scan, ai maua e ai. Ua te lele tuma i le o ngā tonu i le vā o le fatu maona māmā. Whapea fo i le tuma i tua i lona spine. I le toa o le tina le fia maua le ola, fia maua le soifo maloloina. E le i fuaina langa inumanga. Wa ona inuina a toa le ipu malama a toa i le tae au whapea le Afiafi. Alwato fai le blood test wa improve. To e fai blood test longa lua wa improve. Ai o la tau nei e maua tu ngā cancer. E oi vai aso ta itasi fai e scan ia blood test. A tinale nei o lea ua le to e alu se vai aso a ua tu umarita i wha vai aso. O le tolu la vai aso taluai. Na whaatonuina e fo mai e alu e fai le radiation mo le 5 vai aso. Ai wha mailana tala. Walu atu nei le fo mai titilo. Malomi lo na fata le ele tumor. Le ele fula. E tango atunga o mea maa se ua maa numi lo nga fata. Ua shrink le cancer. Whapea mai lo le fo mai. Whaatali, something is wrong. O ia la le wha atu pe se me o tupu whai mai. Ma savadi solo muli lava le tamai tai fo mai. Ai te ua atunga. Ua to a wha fo mai. They are specialists. Ua atu uma to a wha lea. Ua atu whai suenga. Nei loa i nā. Ua tā ofi e leise radiation e whaia. A lena sketo le 5 vai aso e whai e langa radiation. Leise radiation ua shrink le cancer, le tumor le lona fata. Which is o se la ngona fia lea. Ia mātou ma le mātou team e whai le mātou prayer warriors mo sia tina. Ina ia maua pe e ia le malosi. Ia pe le lo fia whaso atu le whafonga anga Samoa. A ua tau te o masao salo. Tātou o whaatasi ma le li i telo taimi. E maua i e tātou le tali sa o mai le li. Halo. Tu sol mele we yai tala noa ngā urua e whaina tala noa whaafai fi au. Whai fuin tala noa au mele le ia mea uma. A tupai. Io e. E lelei. E ua o lai whaafonga mai tangata o lele o lai fiola. Ai pe i e busu. Ai te tau ona tāpua i le tua tau mai e le tua se mea vole le e lona mawhau ina ia whaina mea le tātou te whau tua atu ai. Wal mor whau tuanga tātou le whai atu. Msto soangi soi fuanga o tangata o lele leo sta. Io ma le fi whalong. Ai e ele whawhinga sa ma whengaringa o Palangi. E silo mutua ino e a Paddy Hall. O maniu O te le ropo o maliu, o vai le iwa si furu mon tupu tau. E tu sa tau sanga no ngalue ai. E luatu lo matua, e luatu lo matua. E watu fo alfa fonga ngale tunu ma saunoanga tupa. E tu lo matua o le ai mo se lo mo leu. O po leu. O te uru uma, e pulo watu la me o pulo hoi e mo pulo ma moe foi furu hoi le bolu. E musulo matua e wha o ngāia, au e wha aliali lo nao. Au se matua ma mātoa. E watu lo male asia e te matai la o salamatari. O na mena tu. Ai pe a whatau sanga na tau mawhai lo matua le vai e to e watu lo matua whai mai. Oh, Pete, it's good news. What kind of news? A whai mai, oh, that's my cancer is gone. Whaku wai. A whai mai la kala lo makua. O le vai leo le asia. O ke kari kongu la le tala lo matua le na o sau wha ai uai lo to lue mo le suka mar koko mawaru. O le mea amonia la e whaafonga le atunu. Tasiri mai manga to lua to lue le ta o mawhainga o le vai le. Ai o le pōna vai mamailo no toto tulou. Ai malamata e au lua tu lana fo mai o le a koe ave koe. O koe fo mai ka ofi. Mai no.
Awa le fa le ave ya le wa ya ku le sukolo maku wa ru ya. Awa nga le vai nga o soto. A te o to mai ala nga me nga fa pe vai ma o e fa mai lunga di ma. Ko ila male o me ho le. O me o ku. O fufulo le limo si o ko lu pe o kupa. Oh. Kalkalo ile mbele o ko ku ya. Fa ko lu ka ko e ave le fa ia ve esel me nga ele mga o ya fo mai ko e. Anala lana maliu si o ko lu o le mele o le sela ma le fat. Langana mai le si mele nga le si fo mai ma uane na ve o fo mai ale si frema. Ya ano luangale le o lu pe ya wona i lo te me alu. Ai u bala o mai su me o po vanga nga e wa o longa kai. Ya o me fa na mo si o solo morio. Ole avane ole toto mawalunga marisuka. Ia eta mawhaitia ana fuara au suka. Aia, sa Wala, olele. te ngata leo stai male fi valongo. Ia mena e mo. Ai la utar sanga ila tunu o lo fa fo mai o le vai e o ngā. A fai tasi lau fangu. Toi fa tau mo se fangu ele te ase mai se fangu e tasi. Pelua. Ole pusa atoa, ole lua pusa, ia ngā rua lumaria e ane e fo mai ele tua ia aso ilo so i fua mbalo wola. Io Moni. e fio le varsa fuluma un tuto sang. Ia asia. Io ngā fa maka i kusi ole vai. Ia. Awa na te si la fio le lango e fan. Oh. Ia se vai. Lele. Ia wa fangu le au fanga inga e tasi alva ia. Ma na ia so tolu. Ia umoho le fangu wa ko wa ku le tiru. Io. Ia. Ona malopi. No tatu taimi. Tatu word vang mun muli. Tatu talanolo i le vaenga o le whangaina mo i latu o lea ua mempa ma latu tam whai whaile latu business. Ia, a mata me maia. Tupa. Ia, lele. Pe ona whaelo atu mua o le vai o lo o fautuaina. You have it first thing in the morning on an empty stomach. Ia mua lava e maleifua mai le tae au. A ngā i loi le umukuka, whaila winumanga, a e tele ia ngā i whata ele se tulou. Ia ona whai e lola i o lau ngā luenga. E le whapefo wa e inu le asia ona whapela ia o ia pūle sa o loto oe e te soli tu la fono. E te tau mawhai me sumalie, tau mawhai mea ngā oa, mea lolo, le ai. O le tiu te whaileo oe, o lo e fia maua soifua malolo ina. Ia e tau sisi ia maua e oile soifua malolo ina, ia ave ese le teleo caffeine, mea sumalie, mea lololo i lau diet. Ia le lei leni lau diet, ia tele whala au aina, wa o inae mawailau malosi. Ia, tele le inu le vai a uli. O moni usila lava ia o le tau o le membership e wha se lau luas fuluiva tāla lima susene i le membership, which is waiailau joining fee, waiailau pusavai, waiaiau jaus la popoa, wha pēnā jaus la iti e ono, e wha me alofa tuaile company to all the new members. Then, a wha pē telefia member, ia e lua se lau valus fulu le retail price e mawhai ai ona e mawaina le pusavai. Ia o le taimila le te fia inu ai i le retail price pafa pe te muso e member. Paule nao le taimi e te tuuina mai e se tupe to tono lau account, na ofa o ngale o lau account e oka ai lau pusavai,
a mai lo suafa lo tuatusi I meli ma telefoni. A o le tupe o lau membership e te tau fia lava e oe tu I te tonu o lau debit visa or a credit card e process il company ave ese la tau. A wale whaiele me le whaalongo atu whape wa iei tangata ua tau whaalea tu ule tupe te tonu o la tau personal accounts le ai e te le avea lau tupe o lau membership ese tangata. E tau fi pea lau tupe te tonu o lau card ai paule mea a mai numera le card process ai la ia. Ia o le tau nai te tono New Zealand, o le tau na o le membership, ia po o le retail price pe a whapea e te le manao e te a foi e ke join. O lo iai le si option o le preferred customer, mo le vaenga le mātutua, po le vaenga le na le vai lava mana na o e la tau, lau te le fia a wai le tu o bisinisi. Ia o le tau la o le vaenga lea, e lua se lau lusu tasi la limas fuseni. Ia o le tūlanga na ia mātou nei New Zealand, ia wai e se fo le tau a Australia, e se fo le tau ia o tau I ngai meleke. Mo, Ia, se me le ala u fatua le tau a mātou ni Amerika, pe a if you're a member, if you're ready to sign up, to join as a member, ia o lona tau I nei e lua se lau lima se fulu. US. Ia, io e nao le o tuaina set up ma ua I nei o leo pe ua. Le o le mātou a whawhau mai tātou I nei Amerika e lua se lau lima se fulu. Pea e mana o e whai lau membership. Io e te whai e lau vaenga whapisnisi o le vai. Lua se lau lima se fulu nā latu pio na tā ua mai New Zealand. E latu ato ai I au whangu vai e whā. Ia mau Charles na e valu. 8 altogether e a fia ai le lua la popoa ma le ono la iti. Ia malau le ka ore mea. Joining fee. Ia laku whaatase malau welcome kit mai company. Ia pe a e sauni na e whai na opinisi e whai fwoi la ona e sau na o le whaatau lava. Ia o le ko inga mea la ngai te whaataua I le se lau ono se fulu. Se lau ono se fulu pia whapea e tele member. Se lau ono se fulu. Ia e a bio leima ia te au. Ia e winga se lau toro se fulu e mwhaina e na matuai le me whaatawai le. Ai le leon tatou whaiwhapena. Au numera ia e te wala au mai ai mo I tatou I New Zealand. Wala au ane I atu pai. I le orua tasi. Lua I valua. Tolu ono o tasi. Toi whawhonga mai. Orua tasi. Lua I valua. Tolu ono o tasi. Mo I tatou umana I New Zealand. Vanga uma New Zealand wala au ane le numera na mo Amerika Samoa. Wala au ane I le 5 ono lua. Lua whaavalu. Lua wha fitu tasi. Mo Amerika Samoa lava ia. Wala au ane I le 5 ono lua. Lua whaavalu. Lua wha fitu tasi. Ia o nei Amerika. 5 ono lua. Tolu fitu o no lua. Toi whawhonga mai. 5 ono lua. Tolu fitu o no lua. Ia o numera nai te wheso taima iai. Ia pe a... Ia mo mia le vai. Mo lato nei le local area. Le lata mai nei Lakewood, Carson, Santa Ana, o LA, o Long Beach. Mo tatu lata mai le ofisa. Ia o lea ua whatawina I tonu o le tatu le tio. Ia le tatu pusavai. Ia e walau mai. Ta watu le address. Sa ule piki lau vai nei. I le se lau ono se furu tala. Mo fo I le chel. Ia e walau mai. I telefoni pe on tau ina atu. 5 ono lua. Tolu fitu o no lua. Tupai e nisi mea le tu morisira fia o tau New Zealand. Ia longwane oi. Le ai tula epa pa wale mea o le Fofogaina a if you join sa ili
ia e sa ili le tangata e mawhaina e mawai le sosoani o lo e manaumia. A whapea e te whesili ia e malamalama awane i whapea e fosi pe whamalosia o e ke join. Ia e join o lau tupe lo whaalu. Ia e malamalama le lei ai e te lei a vea o whamaumaunga. Ina ia whawhaingo fia ai wa a e malamalama. E whaingo fia lau journey o le a e alwai tono le asia. O mo Australia, wala wane te me tai o Lucy. O ia o le numera Lucy fa mo le tupai. Le ai tula epa e le maua Lucy taimi nei o le taimi nei o lo i Vegas Lucy. Naua ina le tau Shores Lucy lo o suatu ia Lucy ma Steve i le convention ngai whai Las Vegas. Okay. Ia le o nei. I. Ia tatu mai Australia, ia wala wane te me tai o Lucy pe atu si toi tasa ili melan telefoni. Ia o na whaelo atu. A numera na mo lotu sirfia. Ina ia whaingo fia le fua maua i nei li tatu ofisa nei. Ia li tataru te whai le whai melan tala i lunga. A le latu e wha manatu atu pia. Ma lele urunga ono. Le pi e wha manatu me ma lele i tangata i oka le vai lunga o le whai me le lunga o le Amazon ma le a whai ngore si eBay. eBay. Le taunga le ina o kai lunga na taungo fie. A le whai atu le tatu au nanga nea Afiafi. A ua tatu te muri mea se sea ma lele na e whai. Ioi. Au ar whaavale aina i tatu wa a mai se si vaina online. E le ta uaila le ngō malele. Ioi. E le ta uaile suafa malele. Ai ta uaile product at company ar Asia. Ia ma whaare tonu e roa tātou. Ioi. Mena malele. Au te whaaseina ia tangata i lau la fonga lea ua tu mailunga i Asia o lo maua i uta. Ai ora i le Amazon e taungo fie to e vave o na maua. Ia lau whaafonga Samoa. To i ngā tangata la le i malele. Le o kia ni mea kako. Ioi. Ku ai pe malele alu e oka nga vai lunga i ngā maia ia maia i ngā oia. Ioi. Au ane i whaaseina lau whaafonga anga Samoa. I to i ngā whaafonga ia ua au mai. Ioi. Le whai atu mātou nei o le a o mai mātou e fō mai ma tai nisi e ana le vai. Ia. So ia tātou te o whapena. Ia. Tupai. Ona o le tātou teimi. Ia. Mai se saunuanga muri ma toi mai se vai ngai li pa i tātou tanuanga ni Afiafi. Tele i whātou whātu i tātou pokalami. Ia pe fōlinga mai ua e tau le pua malafo le tinao le a inga e whao ngā ia le tiao mō na Fofonga. A leo te titi loatu, ua momosi mai o Fofonga tu la epa pe fōlinga o oile tele lau whao ngā i le tiao. Anyway. Tupai e natural ata mi tawai. E natural e Malo. Ia lelei whaftai lau whafonga anga Samoa o le nā ua whai atu se sao ngā i le vai o le Asia o lo tele na maua i tātou le whaasili ngā mālosi a wa tātou te māsalo salo peifo o na sao noa i tā vau mālii tātou te o le Asia whaatasi matatalo i le atua e maua i tātou le mālosi ia whafonga mai Samoa a wa tau te tū la whaai a fai o e maua se ngase wala au numero ua whaalau i loa atu. E maua loa wanoa so o se taimi Amerika po i nei New Zealand ia maua i le malosi a vi ia le swafo le atua ia mua whaftai. Hai. Ia. Whaftai whai i tātou la whakore. Ia, a tonu al nau a whafonga le nut pa i lo finangalo whaali a wale vai mo le soifuanga o le tātou tunu. Mo le atu le nganga whawhitai whai on tātou wheloa i lumo nua i le o tua nu i le whafonga anga le tunu. Nau a whaasua mai lau saunuanga ma whaasua mai le vai. E au ngai le soifua pe o na mawa vai atu i o whafonga mo tua matango fia la vai le. Ile very strong ari ia tupai ari tu le ia ai tatu tau ai pe ari tulanga lea o le fora o kama foi kangingi o makai i kurimi mo
Inga ia ko sila mai lawa fionga tu pai o suingi o ma va ponga vo e pongi o fodinga i. Le sila mai le tato tunu. Ai fa malo fa tai le to fama le fa utanga o e fa so mai ai. Sai ma le vai o lo na mia nei tato tangata o lo a fainga so i fu e fa mai. Ia wai nga fo fa mai le sau nei. Io e te e tuai ale matautia foi o nei fa mai Samoa fa mai ot. Io a tonu tasi le na me au nga i le vai lea. Mo ia muni mai tui nei. Io au ta le na le lua tui. Io a le io o mali tot. Ia le au te fa no ngai na le lo malusi ma. Io ma le lo fo le tua. Ia, awai le va pe ole a eta ma fa le vai ona e no fono fale man tua le tua. Io e fa Manuia le tua vai ma a ngai lo so i fu ma tato wala. Ia ma le fa lo fa le tu tu pai. Ia ma se le malu ole ai ia na foi tua le ke lo to wala lai. Alo fa Manuia tele le. Ai ia. Fa pena foi. Le tupai na usau no atu io e tatu te fira il vai fo o ste me vai aso ia lo fatela tu Manuia le nei Afiafi. Ia, so i fua fa tai. Ia, so i fua ia. Ia. Ia, mana Samoa le na ua mai a le tatu fatalanga ia ma le tatu malo mai New Zealand le tamaitai ia tupai machera Sant Levi pe o na sofa mana ia mo le silafia o nai ma fofonga fa pe langa tasile me o le fe ngai mo tatu tangata o le finga tana tali tonuina ia po le fiungo fie ia po le se tupe ia no fole fa le anga le vai io a o le se tupe fa tau ai mala au mai ta fe utanga i le lei io ele tau fe ai ia ta va mari tali le lei tua ta va mari io pe ale se tupe tatu fa tau ai mala au mai ia tatu tom fai se me so sonia io tatu tangata mo termine sa mo la tar pesele ia si tam fai tu se la mate tar no atu matoina e fa uma ia le Afiafi le nei i le tatu por kala me se me la fa falling on our sea and there was Ole manu file mu fa pele sa o tau sia bela vai a sortele Ole lupe sa motu tasi mai il solo Ua ole toi fa alongo isi anao Lamba o felele a ile mau Malai ona fulu fala no laua Falling around see a hulu be o sola
se lava o si ona leo te ao mai. Pei lava ua e whaalongo I se isi o tangi. Pe alele mai le teimi o le tau Afiafi. Ua le e molo umata e tuli matai. Laulu pe olo usola. Lai lava o ferele a hile vamaoa. Malai ona fulu fala no lauava. O fōinga na o sia ulu pe usola. Laulu pe olo usola. Ai lava o felele a hile vamaoa. Nalai ona fulu fala no lauava. O fōinga na o sia ulu pe usola. Ia, na tōne fo ua whesui ai lau sila ma lau wa ai le nei taimi. Ia, ua umatu fo I le taimi o le whaataranoanga. Ia ma le tatu ma lo ma New Zealand. Taimi nei, ia le fo ua ma futatu ma le sunga ma le whetalainga ia ta wa mali. Ia, se I wha uma iai le vaenga muli o le tatu proklame whasa le vale. Ai tau nu. E te lea ni ma faufaunga ma ni ta vau le nei aso sa o iai I le maliu. Oi, Sa o le maliu e tele nei malo mai fafo. Ni sila, Australia. Ia whiloa I fo I maainga. Io e leo te wa aia tele la le mea fule leo le. Io e. Pe o matala le sa lo tongo tangata. Io e meo le fiasongi o le fusi atu fusi mai. O le o te pe o le aise matau le wha mai mturang wha pena. Ia wa le mena lea whainga ele to te leo tatu tangata. Ia. O le lua tu lua fusima ma whaawhiloai ai ngalo il whamai. Ioi. Ai o le mea te tau o le o se ofisiri tasi e tua tu le pe o ia e ona le o i le na tu malu. O si to ina o le malu. O boi. Le malu, o i le sa i le fua. Le sa o i le na whaima whonga o loa. O loa. O sore. Yeah, So ngata ria I titi ria ne o whapea wa ia re imari ua ri kano whadiskama. O i te le sila fio. Reo te reilo, ano lo te e fo ana reilo. Wa le au no tu ia. Mala ina ia teisi. Oi. Taro fai si tamari. Ia te kateri tai tai. Ia ua whasaro matua foi, matua on tausanga, na sau nai. Oh. E te rutu pulanga maneri. Oi. Ia la ngala kamo reo o kula mai lo ngao an mea e a. Kalo fai.
Ia, vai lai tua ngā mea nei whapene o wale ta te leilo pena maliu i le whaamai. Po le mea o le mole le ai. Ia po le mea foi, po le mea. Wa te pea te vai atu le tamai pe i pule elon tō rua. Ia, Ia, le whapena e... Ia war tele ana o tangata ni vai temi. E mo ia e la iti foi o la tu te tō rua e pule ai al fine. Ai le ai la. le o mai toa ai e o tangata na te... E a oe, i le taiminga e... A o soifua fo i le... E isi whawhine na mato whatasi pe o te atu pe atu pule a te awa. E wawe alana a vese. E leanga e te ua whai ngai lo tau langa. Wa tua inga tina whapea. E pe i alana pe i e mana o e pule a taita. O no le mana o foi e vai whauma e ia kupe. E pe i ora utal tonunga na i tua inga tina whapea. Tinga la iti. Awai le whaenti nā matutua mea whapena wana pār mea lai mawhawhau ia pe tate alofa ia te ia. Tasi mea o wai o te lea nu te ngata matutua. O le mea nā te no ia oe. A o le toa tele o nei tangata o lau tūpulanga le pe after ia o te mine. Wa fui loa i loa e awanoa. Pe o le lato tala pe e whaale... Pi te fili tangata. A lea la ua e mautinoa o e ai e tele fifi i lau tupulanga. E ala no le fifi e o tūlanga nā pe mana o e pule ia te au e whaonga lo malo sile na anu i lau whanau mo se o tōru o mumua. Leo o tū malo. Ai e te awa ia. Lese mele le tupu ai le bebesi o tatou ainga i Samoa whai mai o le ala turo al whai a wā mō maka i le afi kuro wan whafonga anga le tū umara paoro fwoi mga whatili langi. Ai ia te au tatele i ala tue mō tamata i le ainga. Na tōru amal whanau. Ai a ia loa mātua ma le ainga i le mafutanga lea. O le makua wawe anga solo al kamalo. Pero kala hoi ko make sure i anga. Ala sa te sila fia fo le tate Amerika nei. E le o wha le tāua tere nā mea o le buse o le oi o ngau. Io mo o vengi. Mo o vengi. Io le mele no whai vai nei wa turo wale a inga le sa o whai vai. O le mea mo i awa o mai ale mele sa mo e mga o e whai nei. Ia te au. Nisa. No whaerole lo tōrua vai ngala sel mea ngai o mai ko ainga. O ingai a ka ngofo. E puri a ka ua ka ainga. E le au mea ngā vai sa mo whape muma kar kamalo le ai e sai Amerika. Wa ngai paume o le keua wa mūr whanga pe keua pāpawhai kiri pāte mea. Pasise mea. Pasise mea o surunga te mea. Yo ngā whaale kongu ngai rea. O lea na o tala noa na nei le... I le soifua malolo ina o le taitai. O le tatou atinu. Oi. O lea se tala mai le a fionga i parimia. Ia paua tala fui e isi tangata e wa mai o lau o la vea o la tinga ina le tamaitai parimia e whamai. Oi sole. Te noa, te sirafia tu le parimia le ratangata. O le matua whaitala pepelo. Whaitala whaopopo. E lana whaifa petala tangata o loto leanga. Mai pe i le... ano mea, a whaia le eisa ta tofi le malo lo. Waka ke whai fwoi ni kala le tūsai ma le whingalo le tua. Waianga salai. Ia lea mo tala whaia le whionga sa whape. Soifua malolo ina. Maua le tala nei a airi am tala po kalami. Ia na ofisidia i se tasi foi mai Samoa. Ta waila. Oi, sorry. Ai le ai malolo ina. Malolo ina le soifua malolo ina le tamatai palmia.
Ia wa resi tala le no whanonga ewa pe ua ngase ana parikat fo ia le. Paule na o le tala mautinoa. Paule na o le tala mautinoa ua mamai na i leo na E pe pa leo ina le. le. Ai le o afaina le tamatai parmia. Oi soni. Ia man to fo ia le whamai whara mi sela lang sao le mua tu le pa ia wai. E sao runga nga e reira sao o lang tawale atu. Ele ia ini tangata fo ia e vava ia e tu le pape o tamai e nei taito ono taito o wha. Ta o to ien mi sela ia wa pe le mai. Ia nga tamaiti. Ia. Ai o le tūranga le wa ia nei le whamai o la sao si le fia. Lea na o mai nile tala ua si tia foi numera. Si tia foi numera tangata Afia ua savali le ono afe mon tupu. Oko. Sau le whamai o i lato e tupu ala le whamai. E sau fo i lunga man foi numera i lato to e whafo i sian malosi. To lai lava la e malolo si ai si e mamai ai. Mamai ai ki alona pona. Ngā le ka umai o le whamai o tata o mamai. Ai le au mai a tata o o maliliu. Ne yo e to sfutoru la to maliliu temnei. O sole. O faso sora inunga. Sfu martoru tata maliliu ono afe. Fa se fulu malili afe tangata o umana test. E positive vai la le ono afe. Ono afe. Yo tala muni o le mai tato tato tafatai Samoa. Ia I tailo ia so finangalo tu le papola o fionga fo le fatonu. Ai te awaia o peia wala na tupu le whaevela vei o no le leo sista. Ia le mo le roto wha lunga fo le whapea le o tu se mai ala to. Ai le ai le pule tangata le mai pule mai. O wata tele loa la tau sa fo i whafokaia kai mai. Ko whapea reo kai karaka ke maro si ai le o la o ia ngā akule le whare ke o vai mari whanau o whasipa le aro. O le mea manea ia u le whamai lea mātanoanga fo i misisiana le la. O le tamu whai o le whamai e toi whaafoi tangata i le mea na amatai. Amata mai tono lona ainga. Amata mai toi fuanga fo le o le whawhano lima. Whano lima. Io e te tāla palava, tā ele soo. Io e pei o lona le leina alfa mai o toi tamu whai whaafoi tangata i le mea na amatai. O le pongai fo'i o tātou Samoa, ia manatua tātou nei tele fasimoli, shampoo, mea uma whapena e au ngai le tino. Ia o tātou Samoa, a whako e furu ni manga ngala kua, ia le se vai vevela. Era kua pāre vai maruru, a lai pipi ia mea o ngai siama hoi e po o aingo mea i o lātou tingi lima. Ia o tātou lai nei, a whamai e whafuru ia o ao, e makua au ulele a koa e amaka koa i au e kaua i lalo i. O ngō le mga o la le ia awane i o maile le a wha ili whamai. Ai te au la ia, e o ngā ia le asia le mea. I le whamai. I le whamai. Matua o ngā le asia ma le mea le kurimi. I lo utal tonunga na ia te aua taluana tupo le whamai. Te le whapena i eisina o whalongo ina fo ilele o le mea o suisa o whalongo. I lo tino. Se i o mai ala le temi nei. O le au te whaonga ina le asia mo u whapea. E nunga se mea o le ato e o mai se whaamai a te aua leo te talo i le tua e whaamanuia le asia leo te ingoa. Ele i maua o ele whaamai a ele i... Ele ea ma se mea... Ainga whaingi au test. Whanua whai. Ola o maua fo mai malo to lua o le tala le fo mai le se o maua la vea. A pe o wala na ave se o to lua o le sela malo na fatu. A wa ia mala o falongo. Ia tailo e se falongo se stanga ta le mere ya o ko fa kwara lo kala sa wala fa fonga mai la tunu. O lo malo si le ia o te masalo po te au dia i vas furmonto. I lo malo si leo te langona. O fa foi o lo fale ia
o le kongala au ia masi au manga hoelele o te manga o whailo atu i tato tunu hoelele la uanga nuenga sa whai Samoa o le whai manga io o al telon matonu o le telenga ia moli o le se tu lona alo le sa no foi a malieto tenero tunu sa utau tua iai sa utau o tangata matatua i o le matonu no lo aina ma malu le matonu ma tautua ina ia e kāresia. Ia wā o whai whiau na ia nā taimi o nai tō ina matatua fo i a mosa o sto ina leo o ai fo leo whale apa i o sto ina mai tutuila sa fsosani mato pitonu o iladio. Io nai whai whiau na e sa tele nā ruse se ta ele sami. Da sa. O kikiti fo ila o sa ke ia wa aile ala al fsosani ngai lo pakua. Ia ngai alu le complain ki ngā mar kama e wha ia mo le o kongi o fsosani. Io. O le mea nasa aulua i asola na mamanu waile atunu e kalesia ma fioanga i Samoa. E o fwela i te tonu mo ta vale. Pasi ma mea pena. Ia mantua e asola perua pasi le aso. Ia tongo fia fo ia e pasese. I la ula whialua. I nawai temi. Ia e ti ele. A saule te angata o tumut pasin ti ele pe toruale ti e o vai. Io. Ia ka kongi lo pasese ala vanga koe ko kongi maka. Ika alenga whai ka ika mango fōle. O le pasi. Ele te kau i o ngā mea. O le omai o ka ngaka wai o kumut pasin ki ele ro ka vai le si. Ai si ires. Ai o le mea kore ka vale ai whamai e a whakala. O maka la sau whika i ngā koe ngā mea sola. Ia o tātou manti e pasi mai Samoa. Ioi. E mwhaiwhika ko whape o le aro lofo a pasi. Ia ave ngai tamiti a onga, mana i ngā ruenga. Ioi. E mwhaifo i on tātou whape o mana o tele le a pasi. O mana o tupe a ngā roero ka ki ngā inga le si i ka ngakare. Ia. Awa ia te awa ia. O le mea mo ia le, ia ngā sala lona le ave pasi. Saule leo hoi lele se o ke manga kua, ka manga sai Samoa, Samuma. Kulo wa aiwa maliliu kama e leo koilononga mai ka kokala ia whaia. So ka manga sole manga kua pasi o so aloi o le pasi o leo le ave pasi pa mai au koe whaia lau mea alai whapea mai lima. E manga e wakuse kupe ai ai a. Ai po le anga o ko kongi o ngai leo ngā vai kai mia. Ia o le sianga mea. Leanga tutongi. Ia mai ka whawhau vale a ma whawhau lolo i rasa. Ia. Pio e ka whawhau e ngā ruenga. Ne pera ngi vai kei. Ua le lei whaisuenga. Whaisuenga tusi. Whai le fitness. Ioi. Ai le ai ma se paung kaka ki whanonga kua sola. Ia sola. Tau le lei ia. Ara kai mirani ngai ia raka whanonga kia a me mea ne so sola i paung kaka ne. Alai whaawai alunga o. Kasi ngā mea Manuia leka ki karango iai. Whaikau fia ma fia ia le tupi. Whaikau milionga ar kupeng whaidwha le sa, le whai le whaipui lea. Ale aso sola pangta. I lau matau lau whionga le whatonu tu le pang. O ke le loa iai leo la iai so le po ala ko mea la whai po le mea la e o ka whao ma ewa. Ia wale mea la e wa e o whai si reo mai si reo. Ie ai. Ia. E leo toi whaatanga ina tūra whono le malo. E mea le whiusua i o leo tono le lato. O le ngaduanga. Ia wara te toka e mea leo ke whai koe o pea o nai wha penga. Ngo so sola anga i e whai pangka. Rono inga wo tala noa foi lele o la eva a kia ngā rua. Ia, le lau ke o. E pau le kara leu te o tūra whanu fōu leo le o koe mwhainga ngā whea i se. Tala noa e. O le alapa ua marosi tūra whanu a e fia whai tō rua.
Su e whawhor ko ua leo. E re koe mwhain koe whio i leo Fio ini leo ia sa fo. Yo. Leon me o yelo fa talanga mo ma fo fongo le me le o no pang tani so sola. E wale lua fes futa lua futas. Pe ko se fulu e ia pang kaya so sola. Ya re kau sangar ngai leanga fa me nga sola le seri lunga le ape fai. A fela me o leo kai mira. Yo. Ya o me nga le fa ko fa nga pe le me o la mo moe o nga ia fo de vai nga le nga fa ka wa fanga ma me yo ko fa nga fo i mo me o le aisha ma fa pe ka so le yo o nga me so Leva. ya no inga la e ma fo mo fo tanga tai el tiu te pe a Ia, o le mea manino ai ei a tangata re ko kongo le malo yo o mer ke mingi. O la kuanga ngai yo o lo fai. Ala sa fina nga e tu le petu nga tanga ta so tu la fo mo fa pe a la e fa nga renga la ba. O tau ya uno te. Ave ese malo lo po le leva po le a tau ana ese la nga la so le tu la fo. O le whainga malo la vai. O le whainga malo e fea. Ia. E fea langa. Ba vainga ma. O la e baba ai le malo a whapea la ba o le kangaka e saulan whainga luenga. E le si va ngā le kangaka wilo le malo ua onga lana. Langa. Yo e ua onga ua pi ua tata mai ai. E tam whi whaleanga le malo. Ua le mea mon yanga le iri ke mingi. Ia wale na whatana noa mai le si vaenga le li le sa whata ua ia le aisa ma mo wai whanga. A tangata o lai tutono le official leo. Ea. Taino e wale no vai pe a kaka marika ngaka ai. O kere ronga lele ngor ngaka le no vai ato o whai eitana le runga li lele au ma fonti. Whai mai o tawana te ane li ina. E pau le tala le pi o bivesi e te mini nei. O le tama, le kampania le tama tino Nora. Ia na pi lua ave i le malo. Le lava au pe pesere si vanga whai mai e le i... Le ua whao ngā le kampania. Si ua ngalo le ngor kampania le tamatiti. Pe o le ua me ua o na ua vatu me o satelite. O me ua whape na ua vatu. Ia. Api o lewa o fōringa mai e le i ave fo ile le ta wofo po le tenda. Ia mele i isi company. Api o lewa ave sa oa i le whanau anora. O la sau silfia le. Ia tailo ia i sofina ngalo ai wata tele i moa le leile a ano le mea. Awa pe ano vai atua mana o aseuli e vatuna i tamaiti e whao ngā mo le malo wa le whamai whaifua ia. Ia, pe o la tau whanau no. Ia man tua fwoi a matari vai tau sangata. Ai le i whaia palo. Ia te awala ia. I le malo whaumala o titilo ia. O ala na pe e tutupu mai whawe la veo le vaenga leua o ese mai ma le whainga malo mua. Le ala e tupu mai al teimi nei. Le whaua o te whanongu atu o le la whaere whamasinonga mai stene le o Nora. O yo ai fwoi. O Nora po o ai ringor ken. Sken so soro le Nora, tomata. Ia. E maro ale mea moni. Ia. A whai ai, o le alifira ngalo le tua wa o te no te masani e wa sa whai paulo foi na e nuna o solo. O le a so i fua le ni le o le o te siak. O Netvo, Netvo le ngor o company, le tau mai i o le. Sa o la, o le. Ia se vai le nā mea mana ia na batu nai tama ia alo o tō mata. Ai te e mai le malo, ala sa watu e whai sosan, mo alo mo whanau o le aonga, ma whai aonga, ma e kalesia, ma le malo. A le o te e mai e tu le, pa malana whai ngā malo, ia le rawa o mai te minei. E taira e sa o sila fia o la utal tonunga e le o sao. O le mea lea.
O tele ropo e te mantua le vaa o le vatea Amerika. Oi. Te mana tu? Mantua le vaa fōre le na fafa mai lungo le siva. Io. Le na sau le fia tau sanga lea. Pea le lua. Wangalo ia te au Pea le lua fe ma le banu. o le ngō le vaa o le Endeavour. I. Vaa na o le vatea Amerika. Na mai lai lungai Houston. O nasa yele o le lokeki o le rocket. Ia. Le lai tai le museum lai tai fefoi. USC po UCLA. No wawi ai. Oh. Ai tilo lai le tala fasol pito le vaana. Le vaana nona tuto ina le vatea le lalolangi. Satellite ia e mawai mei o GPS. Mawai le internet. O le ngaluenga tele la na le vaana. Le au tai le museum le atunu nei. E fa manatu ela na ngaluenga na fai le au benefit ai le lalolangi ato. Satellite la. O mea le atunu nei. Le au lunga le vatea. Le au feo i ai le lalolangi i le afoi. I le GPS. Oi. Ai malie la ia le mea no faitau ai. O le mea o le mafaufongo o tangata na inventinga le mea. O le mea fule le pe fōringa mai le nuu o le atua. Lea le vaitaimi o le tala le kenese. O longo winga pe fōringa mai se tiu le tangata. Santa Israelu tangata. E feo ia Israelu lalo le i le vau. Lalo le whanga ilele. E whaatonu folau mai lunga. Le fa pe mai at faitau ke nese fa me au atu te iui I le meo ia fa nga saitonu oso I pe ko nga methods nga na fai ai le Fofogaina le tua. yes Io. Wa me monia tatu faitau tala ile ainga le o ia reto. Wa pe vanga nga le fa wola pe fa me fiaro. oi Vanga le o ia reto mo la tongo. Kriro e te sa ora whanongo a fo ai kongu kangaka ara whanongo nga i kangaka lenga whaile o hoi alu papel. papel Hea. te loa te fia le tala le ne fam tala ia ta vita ma Oi ma koriata. o te fia lo fam talanga fu le fa pe ai lo fa ngai no le upu le o le fam maina le ne fa ngai na ia fo koriata o fer me te sawe me upu le o koriata le ale tu o fam main E veo tangata foi e le watulo wale whafonga ngale tu wale sau tono tu spaia. Tangata foi e le I pertomeina tu no. upu tonu ala le na Io, langa upo tono tu sao le whafonga ngale tu no wale whaitau I tu spaia. O le upo a wale sau sao I tu singa paia mwha maungo tala whaso pito tangata malona nu. E fona wau. Io. So moi whale a punga ia. ai te matauri o le upu na peritome e sau le upu peritom e pito fa penalo na lona vai o le upu no ele se upu Samoa Ele se upu Samoa? ai ele se upu Samoa O le upu a mai tu spaia? na no fa Samoa le tatou le upu na le peritome O le no. o le ala le winga o lo tala furua le ana whangaina koriata o tangata le whamamaina. Ea. E foi langa o le pe o le tato vai e foi le whasolonga mai ngole. O le nule o Filistia. Pe o le mea na mafuaina na whai ngole nule o Filistia o tangata e le whamai. Miso tama e le itipia. Ele I. Wa le la tano langa o le upu le peritome. Ia. Le whaonga I tatou le upu le o le peli. Io e. Uma pe se upu le anga. Ai le ai. Ele o le upu e pa ia ri. Io e. Awa tato te whaonganga se upu lai sa tu spai. Awa tato alolo e mele o le afoine o le upu. Io ne tato ang salalore lumore li. O manatua vavea le o le auso tina. Marita Maria. Oi. Io e. E tu fa E no fola Maria I New Zealand. E no foi Australia Marita. Ma liu lo le tolu o Maria New Zealand. Alu e lo Marita.
Ai le anu mari. Le fo Maria ana lon to rua le umali Oi. i New Zealand. E na ta umai lo ia Marita malanga lo i Marita e lu e fu le fa no fa tasi i le maliu o to rua sia uso. Wa umala le maliu fo le wa ta ape ai to fesili mana tua o Marita e ese lan tapu ese tapu inga la ta le ta no po hata po inga ia e la tu la Marita e pe le mala malama Marita le pula olea pe tome oi io e fa tu lo le o Marita ya Maria kalo fai i vai de vai aso ko fo i Australia ai oe te loto tele pa wale mea fo le talo fai wa o yona la le ngorto do o mali yona ia tolu o Maria o Maria me lo Marita ya ma ai loto tele le la to fo ai kom fo ya vatu o pa wale mea o tafia fia o le mea ya Maria o peri tome yona luai o peri tome o le mafu fongo o Marita o lai min Marita me o le papatiso le fa pea ia foi ia Marita o le peri tome o le papatisonga ai moi io o le tala mo ia le tala ia te matauria la Maria la fa no i le alu yona ai to e watu lo ma fisili na Marita ia lo te tele o si uso o e te pa wale mea ua halu yona ia ua maliu yona vai si au whanau au pa wale mea si uso ua foi ua peritome ia yona luai e pena ua umar whanua no Maria e whaasanga ro Maria no uso whamai ula mea ua e fisili e whapena e no nofo au mai yona e fisili o e po peritome ia yona Ringa ai po masar salo maleta pele i baptiso. Ia, na, le winga na tala. Ori o lai minci Marita. Io po Pena baptiso. papatiso alwai. Wa fo le fatu ese tapo inga Io, siwai. ia. Ia man tua foi pe le baptiso ngana mo se lena se i me umo. Fa mai ale pe tua mino tanga lo no winga ele o mama. Ia. I tailo ia. I sau fai tau ia. Le ilang o le te fa fonga mai tatu atu. E fa winga se tangata. Io e. Ai tilo la i le la tanga i la fa mta sisili me. Fai mai lo martala paulo. So leo le me peli loko kako. Ia. Peli loko. Kipi le loko. O le loto le me mo mia le peli tome. E le o pa o tatou le me le. Le ngale la tau sa o upu ia malama lama le mtau pule te tano. Sa nonga tule. Wa le mele tupu nei e o lo latu faitau ina le tusi. E pe i tau la le upu le alo. Ioi. A pe e musu tau. E musu pe e nau mai le a o la i me o langa fo ye. Ioi. Pe fesili fa pena. O na ula le i le mea al mea la sa tusi pa i o le mea ma. Ai, sorry. Ioi. A mai si ale tatu o tunu. O e o tele tulo wa le au whaingaruenga le tua. Wa e alo loa le wa pe no o ta o tu le si temina. A whaina maa whare tu mositama le o mori o ina e le elfo. Ia, sumeo. O i le ia sumeo. E watu la le o li whaine le pale mia le o to filau ma kama hoia le ngofo mo ka whanga si kama o. E wakura wanga la te o ta penga le ma ata whai i o le tumu e nās. O ta alonga tonga ma Samoa ma le All Black. Ia o turo le o rifa mai. E po le afu se lua me pelu ngala whai. Ai o so mai sto ina le o ai fo i o. O le to ina le mai o i awala. O ai fo
So na vole to ma le tau ia olo. Ia vai toroke. Amai se o fesiru kai le u faifea ngau pa u mai. To fitu faifea un pa u vai kemi. Ia. To lu falatai tasi sale longa. Tua ele nu le vavau. Ia o famara markana a le rira le afa. Fesiru kai kamangang pa u mai. Le mamoi. Ia ora kura le whaira o tua. O le mela, tele I la unga whunga le whapeo whakakau I au whenga ruenga. Na whio se whai alo ma fofo le whapea ne te ua whainga se whina ngano le. Ia whakula su meo na whai oi matina. Ai whai au ma whai whiau toina. Ia manko hoi o kusia le au whai wharei kuia so se kusia kau o kuia Ia o ngā ama lima. Ia ka ko o pe o whanga o a kamu sa ori kenga ngā ama. Ia whatuloa ia o tatou tu si whaitau o le amo mai le ngā ama lima o whai upo lima o whai uri lima. Ia whapea lo na whaitau ina. O malanga tua I leo o a ngā ama sa ili mai ma moe waleiloa. Ai ngofo resi au vaenga ma aire mamboe. E tu e foi mai ngā ama ritu e ngole. O le mamboe letas. O le au ngā umale la fu mamboe. Io e. O wala la whape ngā foi ngale inga ia awangi a whainga. Ise finga ngalo ole. Io whakuloa. Io e. O le mele ta o le ai mamboe. I le meo le tangata e leo se la fu mamboe. A whai te alofa I le mamoe o tauna e whaperpele. A wange e kilo le kingo le mamoe o ke le mara mangai ar ka mawhaonga e kangore ka pere mamoe mai. Nei ku se I la poke le aku. Ai ngai ama e ako o ngā risifururua kausanga le mamoe ara wai. O le pepere mea. Ia ngu kikiro kolole I runga I ngai ko inga o inga ngu whakasi mai o. Si kamarore o e foi o kau ese. Si kovanga o kau ese. Ia o e foi o kofilau. Ai ngofo mai kua ngai ko inga langa o wa ai ma. Ma kurepa ma. Ia wang whailan maka kawe a kukua e makauli o kamahonga I o la ko fonga ai. Whakulolea. O le meta o le leo ma boe. E le whatu se tu saina I le au whengaruenga le tatu tama o le langa. Company. O pesinisi. Io. So se tangata la vai pūlea se ngaruenga. Se tangata na o pūlea le lafu mamoe. Io. Ia e alofa I lau company ina ia ola le la. Le company. E pe foi la le mea le lafu mamoe. Ia e leo le lafu mamoe. Se I ola maktele le mamoe. Ia ngai kangore whiriwhiri mai se mamoe. O peki malapoa. A wale taringo le sua. O le mea ngā ingo ngō kongo whai e waku le mea ngā. Whatau mō nei alo foi mwhanau o lae o e a onga I le forfolanga o le upu o le tua. Ina ia o atu o lava ta pena le aingo le lafu mamoe le la alu e vai. Io. Asa e le whewhea ngā raku mako mako whekawi ngai le hotel hore kukuila. Asa ora kuru ka mau kengia. Io. Io kale kawali ngor whewhea wara ua warongo ako pension. Ora ka mau whamai. Awaru, wapawa rua masinga karunga ke ale le maakaranga. Ora ka mau whamai. O kiro whiawhia o eri pekero. Whaku e se mea o whare kongu I lau sunga whawhia. Ai whamarikana le whaiwhiau. Na mea ngai lau ngai me leo le lafu mamboe. Ma leo le mamboe. O whaku leo. Se whamari mori o kere ka uaro suafa ngai ai se mamboe. O le lau ngai aling whalau kele ako e le whapea ngō ka ua. O se whaiwhiau po ai.
Mela le mari ero fingalo. O le fo ke ia o mamoe, o ke alfa ko me o mamoe mai. Ele va peonga o nga ke ai mamoe. O le fo ke ia mamoe. Ke ai mamoe. Io Au mo meo ribs. mo me ribs so io ku mamoe o ra ka ka ro. A mamoe la ka ka me le pe o mo me o mamoe kangaka. Oi. Le kalesia. Ea. Ngo va ku le. Kere fa ku nga ese kangaka le kalesia. Io. Ora wa kare ia nga fa ya ku fa ka kau ile au mo nga fa fishing isi ka o malo. Ka o mo me o va fo ye o fa ngoka. E va ai va leila e tangata le kapiteni ala na au va po atoa. Io a fa ye le atoa lo ngoinga le anga kapiteni po e pulele. Ile nga duenga le. Eu vou lá e meio companhia e ele vem cá mas kakis. Awa alele pule. Ele foi lá na companhia. Aquele vai a cuidar o sunga mena o e ma moe po skanga kale e kalisia o e. Ai ore mai temio mani e to ai tangata. Io or kai ia ngar paura ngar ka e ka ngo fa ku sa ene me. O temio to ina o mali to fai nga e po. Io tanga sa ele o ele mala mai na po. Io e pi tali o la tu suai. I tanga no mana tu le arta le no walu e aso o le titi. Ele kapiteni Pertania hole o tama o Robinson Crusoe. La tu la tama wa Robert Louis Stevenson. Le Robinson Crusoe. Se le naru le na malanga ho e ai tau atu ai a fatia wa a welo tama ile la papa ho le lona va. A wele ala tu tau i nai tama i motu la iti fo ine. Ale motu na e tele i meuli. Ela te mai nunga le manga. Titiro mai lalo. O la e whieri atu wa e watu ole a watu le si meuri le sai ai. E whieri ta mawhtanga i siauri. Le meuri langa sa wa e tama e la kua kusina nga le aso mua lua koru i mo papa maa hoi. Ia o aira po la so valeile nga maua ele e Robinson Crusoe ele meuri lea. Fasaulo el kamal me ulila. Faingolo ya Friday. Yo, uso le so balaile lengo mo e Robinson Crusoe ya. Yo faingo lo fa ya monga kali ya. Il kamale o so balaile. Il fa sa mo le. A o Robinson Crusoe le ngol captain. O mang ko le o mele o le a fonga le leng kakalango ngai wingai. I meu tunanga fa pe o tanga tola. Lo soi fuai la langi ne bol mo tanga ai mamoe. Yo. E se le me o fa mai wo. O le me bonga. E fa nga sa wale upo. A fa o fa wo mana o se to mai ta yo le karisia. Ya ka nga fa ngo sa. So le e mo ko le lo fa so le ngo e mo di lua. Era me ko ko nga o le. E pi le e ka kau ka fie lo wa ngau ka ke mo ai mamoe no ai ol mai le tu lo le ala ko ai si me yo po se a foi le po se monkey por aí se me va per o se pusi po se pusi o ka ko ai me ga yo e ru va so ko le fa ngai ai wa o isi no ai mai le ai te fa pero lo wa le fio nga lo tonga ko fa mo pe ka mo fa ko nga mai le mal so fa mo mo wa taste le mero le pusi ai o ai senga ai senga ne nga le pusi eu vou melo le sumo kulo wa fa nga sa mo nge ke o e fa la ma kara le fa o le sumo ai filipingo ai o Vietnam sa ka fie e va tu vola le fa so ai ana no fa ya tu langa ye tato nu sa mo o rato tau ai le meo le ya pela tonga ai e tonga le sorfanua ia yo mena pi e ngao ya fa pena ni tanga tau eu vou ele tai fa tu lo le fa nga le tunu sa ele tanga te pe va ia sama langa la te li va ai mena ni ofisi de tia o e pe wa e taste i le micho melo le pusi po ai ele
le ko ki ka mau ko te yo Si o lo pepe lo sen. ai awe mai ko fo yeri mea ko ro ko ngo mo ni ngama ko fo mai le O ko fo na le mito o pusi o yeah oh ala sa cheste ele mea e kai pe se kai pe o le horse meat. Kai pe o le. oh o pe o la o ko fo ele mea le kai fa wa ku fa fo nga le tunu kai pe o ko fo le mea le merkia o ka ma merkia Kia le fanuoti. Mo kia o ye. ai o kango o ilonga me kango nga kama li ko kongo Ana ere kia nga ki fa mai. si le mangu fo le ye show Oi. le mo ke le Alaska Sa. yo ya o la ko kongo fo kongo e Le o ye ke min o fenga ruanga mau ai. No ai le melo pa falo. No oi taste le meat o pa falo. E wo ai fo Wa ai. o kango ye ai langa ra va sole mangu e se le manga yo le ango le meat le melo pa falo e pi ma ko le kam apika ki u ko fa sanga mer kam u ka fa sanga mai u ka ala ka ki foro ko api ala u ko e lo ki ngo ngale le mangu so o ka mo fa mangu le el fangi le ai kiri o ko foi e mo o le mera le foi ngale le fe u ro i ngar kamale e pise pu e a e fa tori ke poko foi kangi ne mera ia nga foi nga ke fa longo ye la so nga fa siene mangulo le fangi so le ngai i so fa Afrika tole pa ko le mera le isu le mera o le isu e po le o le ma ngai ala yo le angol benga e ai yo ve wa ai le me le ipu fo le asu le askurimi kong yo pe nguki o le so le ase i sakara kam o le ku kango le me e kao ai a fonga le mai mo me polo feu o ye fa feu yo ya avelo le ko ekipi mo fala fo le fala ai o ye fa ku ise island taste yo pe fa ma ngai e fonga al mangongi la yo le beso ko kangora ko el mo le yang senga mo fiu sorry ye pe o kai se no ver se ki pankeke ko le pankeke ma for sa e su ka nga au ai wala ke nga ye se fai po le ase mea ai nga le melo le kingo le fangi yo malisi la me e el pau aranga le sai esa es el pau ia nga vele o mea nga o pa o le mea fa ala e fa mo me o kingo me yo mo fuma fanga ayo le pa o le fangi o sole ia baila e le kungule o Afrika se ave esela le me foi umi ko le ngi fo sole ave ngu fa ira ko nga ka mu ho e mo ko nga fai eli e fonga le lunga ia palpala e fa malu e fonga le e koso anang fo me ali malo so le melo le ngi fo le fangi e melo le iwa pe o mea i ka koe o le tala le ata vitama ai makoriaka e le ma fa mea lei pe o mafau o tātou e alenga ele mea e langa pala ongo le mafau ngal ka Samoa i mea le kaunga mafau ia man tua lo fionga tu le pa o sola sa kele ia ingo tangata safa ingo mo me o la au le vao o le singa o le vai fa ingo ai sina o le fetu le langi fa ingo ai o le la o le ma singa wa foi e jaonge upu tato tumu e fa penga male system le ngu le o Israel e fa ingoa tangata i me tupu le vai temi ma le vai te pe fura mose yo
Le ngō mose o le tōina mai. Ia, Tōina mai le vai. Ia. Tu sau ia le toa mai le vai i le temi nau mai Ia. mai no vai lua le vai e mose. E se foi le leo le tama. Le tangata o mose. Au vai tangata le o mose pe o mai le afanga le ia wa o mose o le sala e po se kupito. Le kupito. Ma do foi o mose le ngo el kofingo falao ave fakae. O le Israel. O le Israel o le tino mo ia Israel A peina o ia kupito ia fine fana wai. Ia wa le vai sata ele to fine o falao na mo wai o. E wa peo le lo matua le na watu i Israelu no foi kupito fana wai lo tamale o mose. Ia. Fata fea lo le vai foi le wa tina o lai e fa santa mition tamiti lai tio na faola e fasiot. Le mele ke o foi so le ke le o te le vai tino se ele fanele se ele fange mo sa mo ke poko e kangi le meso. Ai lang foi ke roi. Le so nga fasiele le fange ngai Filipino ia. Sole de kangi si me sole. Ai fa pe ngi ma li so kam. Ai. Ai suala kama sole me lo la auto. Pole ala vale au ke le a kangol kama kalepe mo ko ma le pe. Langa le Manuia ma losi so. Ko ma lo sia. So. O ka ma fa mbele le pu a samire ngo fo le vai. Mon ke le o e. Na hipo. Le ka ule vai. Ole man. Le ka o ka ko pu a sami. Pu a sami. Ai le me ka pisira poko ho le. Wa ka ma nga so le. Yo hai o nei long e mau me ai ka ke ai frisengo. Sao. Yo wa kara ku ngia sume ka kela kua pola ku nga mit. Luar ka ika le. Ayo. Ale lo po sa o mangi kama. Ai. Mang ko van me nga ni Samoa el fale ai ngo a mau ya solo. Ora war ke minga ra ke ko forma. Sole o mai ka malo nga ke ko ngale nga fasir ka male o leo ka po sai no mo faro even. Ke ko nga yer fo mai nga su nga ke ko nga fo ka pung yer faro ko ngo a mau. Wo ra ku ka di poke ko o le whaungare ko i ngā meo kai whaugoi. Ia sori mai ngā renga mo wanga skamale o leo. A sori mai su e koe sa o mo meo. O leo ngi mamo e. A wa whai e kama mai le hoi e wa kai whau ai whai ea. Ia, o ele te whinangaro mai le telefonia New Zealand, mo le Asia, wala awane le orua tasi, lua i walua, tolu ono o tasi, tātou nae whisiri mai mo New Zealand, i o e whamone. O le mea o te whewhe nei mea o mea ai, o au le stangata whia te le mole ai. O te ai so, au te le ai tele. Te kisa tāua, ele temi nei. Yo ole talo a vai e pe ko ngati le tai au. Ye pe tasi amale afa. Ia masinga i pu fole o koko. Ia ka manguia ia le ba so ako. Ia wa le winga le o utala. Mena o te musu e tele mena o fa inga saina. Wai tala nei le meo le meat. Ia te tilo nei la iei. E o ma kemi ngem ko le fi ai e fa inga so. O ia? Taina ne o fasipovi sa o la mai. Ai au masa sa. Au ta ma fo le ia no winga a fai o maile tu lo. Ia o ai si manu le fa mai. Ia o ia manu mo ele mo Samoa. Ai pe o le maile ma le pusi ma foi si manu ta sorfanua. Ia le pe kipi mai I mea ia. Ia ka laku ngiu ka fao ai sole. E pe ara ka ke le pako Samoa. Wa ka ma fal pako. O ai le pato. O ai o tofo le pato e. Mana ia foi longa. E maurunga na longa koleso. E maurunga longa ele le mo nata maurunga koleso.
Ole. Ia wa tatou Samoa e pe musa ai mangule o le tabai. O le mangule o le nono. O le mangule o le ia wa koloa ia e makinoa ai ia ma le mangule o le manguali. Ole fuia. O le fuia o le iao ngai kamai mea wunga le whasa ingenga whati. Ai. Ai ko ko me ki Samoa mo whanga me kongi singe ia singa mo. E ngā pau ai ko mo aku fuki ai. Yeah. Ai kongu Wai ka mawhai le mangone o le isumu. Kuno ua le whafonga ngā le tunu. E whenkau ai e le mea. Au i tātou ai e le mea. Ai. Ua kau sami. Wo kango e le mea sole. O le mea mani e le mea. Makawhanga pea i kua i le ngūrele o kawhaingaka. Mango hoi o kawhaingaka se hele rai ngā wawai ara kua i le awhaisi usenga e kaua i uka. E makawhanga pea aira ma ngā isi kama whai a kamai ki lalo vaia. Ia le mea la. O makawa ko ngai ai o mau a sesi le mangule o le iole. Ia wā kuara, ia mangua fwoi kukusale a fōringa o le iole ma le pea. Ia, isa. Ia rei sumu fwoi a kako Samoa ke kere ia. Sole. Anga umanga ngā whaki o ese le pea a kangora o kamanga mai le iole i le kungu. Ia rai make mga kumako o le pea. Ari sumu. O le sumu. E mangua hoi na le sumu e wawa mamau vai marima. A le pea ia e leilongi o marima ngā o apa au. So e o mai le mea e whamari kama e rā su koko foi ai. Manga ia mo le sumu wa. A so le ngai isi kama ngā mako ai e le mea. Kuma so le o e resi wa e so rai whawhau. E ai. Iyo. Ia whawe, ae na maa ngai a whaere chesi le ango le mea so. E ia le pea. Le ki o au so le pesa hoi le pea ma le sumu wa pusi whainga uo e ra wangarenga whai. I. O e kaumang kuore. O e kaumang kuore pesenga. O i sumu. O le ia rangai pāanga le pesa roke rong. O i sumu. O i sumu o Tele lo le anga o. Whaafiu i tangata. Wa umata unga nei le mukukanga ai e kam. E kako mawhau lai le mele o le iole ai raku ka ano le kaunga ringi po ako. Ai nganga e rai e kai au sore. Raku ako kopera u ai arai e arua le ako e me keru ai. Arai sa ka alo e sumu. Ai nei ma se mai. Ele ki o whaonga le tunu le Filipingo le manu leo le iole. O peise me foi le fafanga le nu le o Filipino le manu le le sumu. Na foi no me fafailele. Ia. Ia hua e fafailele mo isumu e fai me ai. Filipo o Kolea o foi Vietnamese o Vietnam. O Sainga. O Sainga. Ia. Pe fa pele le o le manu tu fu e lalo le. Pau wanga me o kele linga ka ko. Iyo. O ka ko e pe e malosi le me o le mafau i tala o tu spaia. Iyo. E vai ka ko le o me ala fe tu spaia i manu vo e manga vai ma. Me ranga le ai ka ko ngi mo so fangu. Ia ka kele ai i taifau. Iyo. Tau tele ai mo la se un falo lo pusi. Iyo ra fa na. Mo taifau de mai. Ora o falo lo yo pusi e ka o fonga le o se mang. Se vai e ka wal pusi. Ia wanga pa wanga le falo lo pusi. E pe la kamare nga le fangu ta. Kofo ko la kamare lo mal makau. Dan lo sami. Ai oso lo mal pusi. Mawai. Pusi. Fanga la kamore pusi. Ko le le u. Me la ko pu me i le pusi la lo le. O le am. Halu ma ave makau o pi oran makau.
ka ma se I man maka ho se I me wa fiu se mau le ulo le ai ma kula wa fiki ni me ola fu wa no fo la ka ma fu de fa ka kali le mi che Se ko a mera maka. wa fiu wa ke I an me ola fa longo mai pus O para o kula le sam. ana na no sami Ya se pusi fo le ai vau. ya Ya ai ka va so le na me sa so ora mo mo le sami le me le. Anga saula no mo pusi. ya wa fiu la ka pusi ke o ma fiki ese na makakao O le ngake o para mo le pusi ai. fa longo me pusi E peira o le siaringa fai a var makomo. O mai nga hala ar ka o kikiroko. Le sa kikiro ngaka. Nga o mo me o popo makalo mo me o mai I ai se me nga ele ko nga ele mo ko mar ko. Fa ko lo ngoso. Kuku fa pusa. Se o como e a hole e su mai se fa ko nga ele mo ko mar ko. Mai nga la ko kama kaula le vai lungo le au. Ai a fonga le fulu nga maka. Ele ba bea o le sa. Ya. Mas fa pengi ku o como le soli. Ka o como le mo le fa pe le li e se funga. So le mo le kofo ko como le o mo le urua ho nga le lang mo nga ho le. Mai nga pa o como le o le urua pa ko nga le uru sisi aro nga fa fikai. Mo le me fer ko nga e nga ma ko. Ara ko ko u ngol papau ko e alo lo mal papau. So e fa me ko so ko va ara o si mo funga ho mo funga. Ai ni fa nga o le mang ale. Fa me pa me o fa nga I lo kinga. Kinga funga le. E nga ra ko kam le ke le e mai fili le nga ko le e la mai ara ka ngi si ko o ke mai de uno ka. So mo pe pelo le ma fo le so le. Io fa quello le camale nga fa fa pus. Ola le fa. O ya mai ara ku fa mo ngu fa la ko nga ele sa. Fa me nga ko ala o fa pengi mai e ngu fa me fa kangi si fa ngo fa nga le le la ko kinga fungo. Ala al mo nga. O yo ngalo Al mo nga ro mo ko ho ya nga le fa fish and chips sa nga. Yo. Mo me ka nga ka foi e pe for kala pili for nga fa. Mai ngā le whanga era ku le meo le pe ai rungo le la aunga. Ka ora whanga le pongaki. Mai le ko urua e kama. Mai o si ape au o se kuma holele. E ngā whanga kua piri. Whasta o kai. Mai o si pe au aku le. O mo meo rupe. Mo rupe. Mai se kua whanga le o raela ve vea vai o pa ua e laro. Nga whai a kua piri. O yo fa fe au fe skolo ku. Wa vai mo pe pero le ma va le. Ai. Ya, malo le a foi le malo foi ali le sua ali va kai mo pa nga le tunu. Ia wa le o fionga fatong. E so se mea ka ke anga ia. I Samoa. O ke arwa o kiro mo moa, o povi, so whangua, o maile, o pusi. Ia on karakolele a whanangolongo wailele, pe kongi se maile, ho ngare, e la kamanga, ia ka whai akulea, ala ea kangi se mea. Ia kama hola le lai ko hola lai ko ia mango ka ko ia sola pe mo kolo ale me sa keli ka le ia wa ka o ia ka keli o ngam ia ko ko la pe la ka mo le mai le hol ke ia le mai le me ole ko le ka le ke yo la ko nga a va mar mai le ya la vo fa mai o ki ia nga korkoro ko la ko foku ko vai e fa mare mai ia ke ro mole ainga ia pe ole ale pe or ga ka sposi
Ia, Pusi. Ia pia vai ngai. O spus. Kaka se ole mo kua ula. Mele mo koloke I mai le sifale ai o so kongo le akola fia. Pau me ki fie me ola le. Ole mai le. Ole mai. O fa maoni e le la va malona matai. Long matai yo. Mo Pa nga me ia. A vai fu le ngi ku. ia pe ole. Pe o kau singol pepe me. Ai, so le mo ringol pepe so. Oi. Se le vinga ma kongo for paka ngoi amaria o le finga ngo fuadi. So le ma sa pe fiku mo le mo ko ko fu maringo. O le mele mali lo mo ko. E fai so se ki le mai. Yo. Ora le se so le kiki ana o karile no chea. E ko mo lo mo ko e o fa mo porque me fai ngolo ka vilan ka mo fa ba. O lo wa manga. O se pepe, o se kamal lo mo ko. O lo mo ko le se ko. Kara mo ko. Le mga vore mo de. Se wo kau lalo ho ngale wa kwa ho fa fa O la fa ngau mai. Io. Ma oro ai. O fa ko o kari. Se o mo fo mo I era ko mo ko nga ba ro mo de. A le ngora me ro running. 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 E ngoa po ai me fini. Me fini. E pe ar kara wo le lo ali ho ngale su rang po a fa me lo mo ko. Karo fai. O lo po ala fa ngau. E fai peli. E fa me kara kam. Se fa mo lo po. Ele fa ngau. A fa me fi. La menga le fa me po. A fa ngo o su e ku fa po. Vai vai. Se o meu kanga ka hoi de. Ai. O manatua le. O manatua le a foi. Le camp. Nei fai au ngoi fai le la ku camp. O pauala la to me ai ave na o le falawa ma le eleni. Oi. You kalvau. Nei o islands mo Mo island. Yo Koruala islands ngau iai. Tolu fo ia falawa. Tolu eleni. O lea mo moe ai le falawa ma le eleni. O lea le island mo moe ai le falawa ma le eleni. O le island muli ala. Fai elo la ko event muli ave mai na tatu mo moe. A wole ai ar tatu eleni ma tatu falawa. Si tatu ai le tai au. A umana kako event muli ala. E te ala le tai au fa mtala la miti. Le miti na ngai miki un po. Miki un po. La eloa le si li pe le si fai au mtala ia. A matamia o era ko. O la miti. O moe o whanau tua masangi o tino. Oi. Io e. Fai mai tau futuri o sa o na mo. Meu whanau tua apa mai le lima tau matau o le atua. Si atu ia. Whanofo no nei tu tamtau. Ele umatura fi fi o tu fe mai si e o so mai si fai au fai mai. Ia fa pena fu la. O moe o whanau tua masangi lo tino. Awa apa mai la lima ngavale. Oi a lima kamukau le nga apa mo mai le li. Al patele ala le ele famtala na miti. Ia o tau fai o ne le lu. Ai fai melo mat pa fia. Se ala le miti o ele patele, ke lo o lu. Na u lo le le ia te mina vai tango mele tu si o lu. Ia o vai tu. La lu tau fai o ni o ia tatu ele ni mane. Ma to su tu. Wa umana ai patele ele ni mal fala. O sori. Ia. Ia i por menga apa mai au le ria wakura o ria nga wai pa kelele. Mo le e fai miti zo. Ai le fai miti patele fai sa o ai. E kai pena ris pa kelenga. Nga o mar fai fe au asfiku. Ai la wa invite le asfiku pa kelela ke oi. O lenga mo mo pa kele. So ka e vai oro fale ma. Vai ska me ai. E man kora o pakere no nga kari.
Ia whai ai lau whai pakere longa kari. Vai se mangunga le se me kuaronga le vai whai se mame ai ma si whai whiau. Ia ma whai whai lengi lu au ma mea whapenga e e seo sore whai whiau. Ia ma kua le aso whiko sanga ngā i pua. Ia wa korofa maraka la ia. Whai ai ia rau sunga si ka roko ai. Whai ka mea ai. Mai ngā umar loko. Kikira kua whai whiau si whiko. Ngā pua ma lu au. Ia ai roa e whai whiau ia lu au. A ko pua whai ko kara pakere. Se ka ma whai ko pua. Whamai. Ngā kisira whia le aisa ma ko e kare si an pua. O si pio sira mo e uru mo e uru kunga le kuana e a me wo mo fama ala fama si fa fio ke mo di sa ma ko fama fa fio mo pakeri fa kai yo It's nice. E umar nga e in mai le fiku pakeri kau kai va o fare mo yo skami ai o fare era kula ia era kula era sofi ingai kingi ngo fufua hoi ole o kore yo fa kura kalale al pakele o yo le sfiku e maria o le skame ai e ka kue vai mga kingi ia mai afera lo fa ko mai yo era foi o ma ko ni infer ko yo vamos kala pakele aso e va o la ko era ngai sa ma ko me ngal faiaba e fa ko foi le sfiku se fa kai e nga ka o pua a fa mai a kinga o va ko sa va mai e sa ko ka si le ma ko ka si ani ngo ai ang o fa no e mo skinga ko mo e fa mai ngo for pa ke le ma mar kinga o ko li o e mar pa ke le ka si as Mea ta o le ro mafofau. ia e fa penga foi o fiongari Fa le fitu la se tata usanga. A le winga lo tala le lo memory ko e fa ngai tala I ka kar po yo to me samo. ia Na ka o fa tala ka ei Patala fatul si fonga tai au fou mai pia mana tamua ile nei fo iaso. E tusa lava pe ua whaatanga o na whaatau whaalawa I Tele le ava malo si e pisini se iei lai sene e whaatau ai lalo a iai polo ingol koviti la sangalo na lua. Pe on whaelo whaalawa I Tele mai la na fiongal pale mia fia me na o mi mata afa ile vai o nei. A olo o iei fo I mona whaitetenga. Le tatalaina o le whaatauina o le ava malosi I whaletari malo, whale ainga, whale kalapu, pāpia, ma whale oloa o iei lai sene mo ava malosi I tū la o lo o tatala ai pisi nisi whale oloa. Se I vangana ai ni aia inga ua whaata oto atu e le liquor board mo le ava malosi. O nā ia inga e au fia ile whaasa o nō lātou whata watu. Se vaenga o ava malosi o ngau sia I nei e peo le vai lima laka. Taula strong, sili o le moni, mfang malosi vodka uma o ngau sia I Samoa. E peo nā ngiel whamtalanga mai teitei whono o komite pu lea whaatontunua le whaataunga o ava malosi, le Alcohol Control Board, o le sui pāle mi o le fionga tuala I o sefo poni whaasio. O la tali lua masina talo na tā ofi whaataunga o ava malosi pe ta iwa whaatonu nai nei komiti whaatonu o le ava malosi e tanga I totoa I vaenga I o polo inga. E tu sa ai mata o finga mo staimi le tu mawul to e whauru whale mai I Samoa le alcohol I to aingo le ethanol. Male, whaawa wai o na mata I tu o komiti whaatonu ava malosi o loa tau ava o ngau sia I Samoa. Ai o whale o ngau sia le ava. Male tufa atu, o le whaataunga I whangu so o se la poa. E tu maulava o na tau fia mai lea so lulu luas furo o pelila lu o lua se ia to e whaailo atu. Ma whaawa wai pēr le tapu o na whaatau se o loa o ngau sia pe o le voka, o whaao ngā aile a laisa, o le taula strong beer, o le silly beer, o le moni beer, ma le vai lima,
le laka export beer, oli wine, o isi oloa iai le avale oli, ma le talofa plum wine cocktail mix. O le lona tolu sfulima i le nei o aso talu na pepesi i tua mai o no fuanga whanofo e se siama o le COVID, ai silia i le ono a feo tātou tangata o pisia. Ai o le mōli maulata mai o le tūlanga ua iai Samoa e pe on Fofogaina mai, e lana fionga le pāle mia fia mena o mimata afa. O le lipoti lata mai o tūlanga ua iai nei le whaamai. Ua whaamauina ai le o atu i le whāsifuru lima afe, ono se laui wasifuru ono le au whai. Ua tātou suenga mō le COVID ua mai e ona whai. Mai nei suenga ua whaamautu mai ai. Ua ono afe lua se lau whāsifuru ono. I lātou ua afia, talu mai le aso sifuru fitu o mati o le tausanga nei. Lea na mua i whaamaonia ai ua sao i tua le whaamai. E ono sifuru tolu i lātou na whaamaonia ua maua i le whaamai ina ua whale mai i le atunu. O le au whai atoa i lātou ua afia i le atunu. Ua ono afe tolu se lau maleiva. E sifuru lima i lātou o loo i no fuanga whaanofo i sea i matotua ai to wha tau fia i potu tingaina. Ua whaamaonia e se lau lua sifuru i lātou sa afia, ua toe tea i tua mai le whalimai i matotua. E to tasi le maliu na whaamauina i le whasifuru walu i tu la taluai, ma ua se atuai le au whai o i lātou ua mali liu i le sifuru tolu. Mai le sifuru tolu i lātou ua mali liu o loo whaamauina o tangata mātutua lava o loo mafuli i ai le afianga. Ia i lātou e iai ngā se tu mau. Peita e iai le tina matua o silia le iwa sifuru tau sanga le matua o le soifua. O whaitau masina talo na umaro na tui mua. Peita ai. O le maftianga le uwhenga iai malana whanau. Ona ua fiuta mai te to e tau wānau le sina matua. E o e whailo na tui. Ai musu. Sa no ailo na alo o lātou mafuta le to whawhale whatanari. Ua uma wha ole le whai ilo na tina. Ua matua musu lava e whailo na tui ilo na lua. Masona pusta. Mai puipuinga wa toso i neila lātou pā mai tau a ingai fiasia sia tu talu puipuinga o lom tua. Wa musu e whai ona tui. Ai ole wha e te tenga talu e iai fo i ona ngase tu mau. Ai ole wha la wiloa le fionga le pāle mia fia mena o mimta afa le vai o nei. Sao noa lo wha awau ona tuli e tātou tuinga mō lātou umaianga waa iai. Se fulu valu miliona tā la le falpuipui ai le o se fea. O le saunoanga le fionga le sukamsina o leo mfalpuipui le i ata o le sa Samuelu afamsanga. Ile le tio polinsia o le sol anga pango tā le masina talua i le i tau nuu. O se i tū le a e tilo i aile mtanga aluenga i toe faisa fainga le falpuipui o iei nei. Ile mana umi ai lea ona fai o nisela e tu wai pango tā nailo poloka o iei nei. E se fululua ali i wa mōli ai i tau pulpulenga e soli tu la fono. U mio a upenga mtau tia mal tau mwhai so sola i tua mal falpuipui. Lima se fulu pango tāna tau mwhai ele i Manuia. Ua whao ngai nei el mtanga ruenga falpuipui o la manui muli whanua. Mō pango tā mi o lele i whapena fo i vai a ata i sa vai i. Mai wa amata fo un whai titia lea whai u pango tā i tutono poloka po o fale u umi. I le vao le whalua i le whasufitu. O le whainga lea i whale o umi o loo tu wai pango tā i tanu malala. E wha awa wai o na no fotasi pe o se ainga po o se nuu. Ma whai mea pe se ainga. E iailo lātou wha matua po le whata maa ma li poloka, ma lea poloka. Taimi nei o atu limas fulu pango tā li poloka. Mani leo e tiute ai i le whai tuto. Ai whai ngō fie lava o no sofa ia nā leo. Pe a o ina tupu le wha le tonu e pe o na moli mawina. I le masi na talua ina ua tau mo whai se vaenga e so la itua. O le whaonga ai e lesi ta maita i o wha maunga o lesi ta maita i Samoa e wha tino ai ngā o inga wha asoli tu la fono e leo sa mata upu fau. Na moli mawina mai tau sanga watua na i New Zealand. Se ta maita i Samoa na ia whaonga wha maunga o lana wo teine Samoa e wha iai lana no ngā tupe e mulimuli ane lava maua. Peitai. O le mta upu le ua o maona mai nei ma wha maonia mai e le pulenga o mtanga luenga ofisa o leo ma whale pui i Samoa. O le tangi po le whaasea se ta maita i Samoa e nofo i New Zealand, Miss Helen Sanganga. Ua whao ngai se tasi o mawhine e nofo i Samoa ne i ona wha mamonga. E ao fi ai malonata, e ngā oi ai mai isi tangata, mai ua tele tangata ua mōli mawina e Miss Sanganga le a whaina,
I le tangata lea o lo o ia whaaonga o na whaamaunga i lunga so ta inga tele vavave po social media. O whaia iai su anga mtanga rengo leo leo i Samoa nei e pe un whailo mai le ofisa o leo leo ina ua tātou fasilingia. Pei ta intala noa mi sanga nga le tio Polynesia na avela na mta upu le ofisa o leo leo i New Zealand ai whautua ina ia e sili le tāpā mai o se fisosoa ni leo leo a Samoa. Mwhapena ai lava na whaase e mai i Samoa. O tā uai wasilia le lua tau sanga talu o na whaongalo na ingoa ma o na whaamaumau le mawhine o tua ia e mauaia na mea i awala whaasoli tu la fono. O lo oia fia i loa foi, pe oia i nisi mata upu oia i ni whaamaumau whaapea i Samoa. Mai o lo ua su e ai nei le mta upu e le ofisa o mta ngarwenga o leo leo ma whale pui pui a pia. Se whonga o tai au whau mai a pia ma na tala le yaso Manuia taulumanga o tutoe. Whatala whatul se whonga o le tai au whau mai a pia ma na tamua le nei fo yaso. Se fulu valo miliona ta la le falpuipui ai le o se fea. O saunoanga le fionga sukamsino leo leo falpuipui le ata o sa Samuel afom sanga. Ile le tio Polynesia o le sol anga pango tal masina talua ile itau nuu. O se itu le a tilo tilo ia ile mtanga luenga i toe faisa fainga le falpuipui o ye nei. Ile mana o mi ai lea o na faio ni sela e tu wai pango ta na ilo poloka o ye nei. E se fululu ali i wa moli ai i tau pulpulenga e soli tu la fono. U mia wa upenga mta utia mal tau mwhai so sola i tua mal falpuipui. Lima se fulu pango tāna tau mwhai ele i Manuia. Ua wha ngai nei el mta ngā ruenga falpuipui o la manui muli whanua. Mō pango tā mi o lele i whapena fo i vai a ata i sa vai i. Mai wa amata fo i nwha i titia lea wha i o pango tā i tutono poloka po o fale o umi i le vao le whālua i le whāsulfitu. O le whainga lea i whale o umi o lo tu wai pango tai tanu malala e wha awa wai o na no fotasi pe o se ainga po o se nuu ma whai mea pe se ainga e iailo lato wha matua po le whata maa mai le poloka ma lea poloka. Te minei o atu le 5 pango tai le poloka mani leo leo e tiute ai i le whai tuto ai whainga o fie lava o no so whaia na leo leo pe ao o ina tupu le wha le tonu e pe o na moli mawina i le masi na talua ina ua tau mo whai se vaenga e so la itua. E ia isi variant po isi vai o le siamo le Omicron o le COVID-19 vai le i o mai i Samoa. Mai ua fola mai le pulenga le mtanga aluenga le soifua maloloina. E ta tau lava na mata i tu, wafu ma malai ba lele le tātou tunu ul taimi e o mai ai siama i to tonu. O lea fo i lai wha wau pēr o na monitor kako pora o fua i fo i kako flights. E ngata i le malai ba lele, ai wha pēr fo i le wafu. Tau no mai whafu. Ba o loa ona o lea iai fo i a isi vaenga variant o le Omicron o lea mai tau ina lo a whaina te lea tunu i whafu. E le tau no mai Samoa. So o le tāua la alvava i a vavia na tātou loa. Ia mawhautuina fo i le maro le tunu. O le upenga malo si lava i puipui ai o tātou tangata mai nei siama o le whaile o tui puipui pe un whautua le mtanga runga. Talu o whautua ina mai il whala apoptonga le soifua malo lo ina lalangi po le WHO. Leisi fo i malanga siama o lo whaapuna whanau mai le siama lava leo le Omicron. Wa afia isi atunu o lalangi le ia o mai i Samoa. O tele o atunu i whafu. O uma lesi wave o lesi variant. Ia lafa o atu lesi wave o lesi new variant fo. Ia e tolu anga i le wha new variant ia wa whaasalalau mai le soifua malo reina lalangi po le WHO. Ina ia wawai pe iai. A le langona pito i mawhanwhana pe o na whaala tele ai tātou. O le ai, iei le pui ngā tui pui. Faton sili o soifua malo loina Dr. Naseri. Ai nisi o tala? Ele ifa alo ele faton sili o mtanga luenga soifua malo loina Dr. Naseri. Le mafua anga wata ilua ai nei yasa ma au maita la o taun manga. Ma wha mau monga mtanga luenga soifua malo loina. Fa tau fa mai COVID malana pipisi Samoa. Il feilo inga le li fo mai mal au fa salau na ia sau no ai le ngata ina ua le tu sai le malo no si o au fa ngā ruenga. O fa tinoa le fainga sasa wai ile taitasi le aso ma au mai le lipoti. Ai ua tuai loa ile ta ilua aso ma au mai. Le faitau o tangata wa afia ma tangata wa toe malo nosi. Ai o maliu mal ngā solo ngol tuinga. Wala ngana fo ile au fa ngā ruenga. Ya le vai fo i o tātou ma o tangata
fai foi le malosi ai foi le malosi so tele foi la to tanga rengo wa fia le fama ana foi la le o tong fai ai e taimi e tuai mai e o le mi ai a mo ron to fai le tu fantasy fast food balu tu la ia ri poti tai duas e tau mai le venga E le mai tau o le fionga le whaatonsili. E le itai o le taimi e maui fuai le wha mai COVID. Malana pepesi i lo tātou tunu o. le foi mau te vai e li tai tai ia o le tai masalo le si fa i le ono vai aso fato atau ai for fa ia a faila le la ta to fe tuli ai aso tai tas ia e le ona ho e fo le mano se lo fai nga venga Le whasul valu i tū la lea na ngā tai le whaitaunga o e wā fia. E tō se fulu tangata o le tātou tunu o. Ua mau so i fua i le siama COVID. O i la tō mai o tangata mātutua. ia ho e mau tino o tangata ia tinga ina ia o vaenga lea e mau pare au matua e mesia i la to lo tausi ia fa pe ho i au matua i fai tui ia fa pe ho i la to Tele singa se tu mau o iai na ia le tu ranga le iai Peta e o mai ta wina fo il mtanga ringa. O lo ofa awau pea le tupu i lunga. O le whaitawa o whai o tātou tangata e Afia i to tono o vai aso ta itasi o le piliota ua mai a tū talu o no o mai whafol wha mai COVID le tunuu. uso le ua fa nei va yaso talu ona iai tato community transmission ma le ua mato fa magwina ho le rolling average cases e le va yaso mo mua e iwa sumal fa the average there over 7 days. E le vai aso duas full fight October se fulu. O se lau fast full mal fitu the average over 7 days. Ea male todos full tasi o le aso no aperila. Wanga ila vai lungo o lua se lau mal todo. Ea male aso fitu e tau mai an nafi suto. O lua se lau fitu sfuru. So le pe ia nga imadia i lunga ia le fai tau o fai. O ila to wa fiai mai. Le sunga whaton silium tanga lenga soifua malo loina i le feilo inga malau whasalau Dr. Naseri. I tala tamai o le pesi o COVID-19 fluiva i lo tātou tunu uleu wha mao ni mai mtanga ringa o soifua malo loina. E afe se lau lima sfulfa i la tau fau le o PC el siama. Se fulufa i la tau lo whanofo e se ai il falmai. Tolu o lo impotu tinga ina le ICU. Talu mai le lua i le aulio le aso sfulu o apelila. E o mai i le lua i le aulio le aso sfulu ono o le masina nei. Whaitaunga o i la tau ua maali liu ilo tātou o tunuu. E to lua i la ua fau ua maali liu il COVID i tutonu le iwa sfulu ono i tu la. Ma wasi itia ine i le sefulu lua i la tau ua maali liu. O i la ua maali liu tu, valus fulu tausanga o le tina ma le tamae valus fulu ono tausanga soifua. Leo whaingo i la tau fau a pesia, i le siamol COVID i to tonu o le ivas fuluono i tu la tau umanei wa maea o na whai suenga whafo mai, po o suenga o le siama, e tasi le afe, se lau lima sfufa. Au whaingo i la tau wa Afia, talu o na sau le wha mai i tua i la so sulfi tua mati, e lima afe, valu se lau valu sfufa. Au whaingo i la tau na malanga mai whafo ma pisia e ono sfutolu. Au whai o la tau o pisia le COVID i tutono le tātu tunu, e lima afe iwa se lau fast fitu. Au whaingo i la tau o mai o na whaia la tau suenga whaafo mai o le COVID fasu tolu afe fa se lau fast food male lua. O e ua mali liu to as food male lua talu mai le aso sulfitu o mati. O le whao ngā ia leisi ta maita i o wha maumaunga o leisi ta maita i Samoa e wha atino i ngā o i inga wha asoli tu la fono e le usamata upu fau. Moli mawina mai tau sanga watua na i New Zealand i sa te maita i Samoa na i o whao ngā fo i wha maumaunga lana wō se ine Samoa. E whai aila na no ngā tupe e mulmuli ane lava maua, peitai. O le mta upu le ua maona mai nei ma wha maonia mai le ofisa o leo i a pia. O se te maita i Samoa i New Zealand, Miss Helen Sanganga. Ua wha o ngā se tasi o mawhine o na wha maumaunga e ngaoi, mai ai isi tangata. Mai ua tele e ua fia e peo na moli mawina e Miss Sanganga, le a whaina, i le tangata lea o lo oia wha o ngā o na wha maumaunga. O whai e aiso sa ngantanga luenga leo i Samoa nei, peo na whailua mai le ofisa o leo i na ua tato fisilingia peitai. Na tala noa me sa nganga le tio Polenisia, na avela na mta upu le ofisa o leo i New Zealand. Ai whautua ina ia e silili tā pāo se soso ani leo a Samoa.
Whapena I lawa na whaase e mai I Samoa o ta ua wasilia le lua tau sanga talu na whaongalo na ingoa ma ona whaamaunga uma ele tangata lea e mawaia na mea I awala whaasoli tu la fono. Olo o ia fia I loa foi, pe o iai nisi mata upu o iai ni whaamaunga whaapea lu tato tunu, mai olo ua whaia iai suenga ili mta upu le neil ofisa leo leo ia pia. Si whongal tai au fau mai ia pia maana tamua le nei tu la manuia tolu manga o toil nei fu iaso. Ia, e le tartonunga sa mo le ua a tatou mai le si ui ma le fai unga o tatou por kala mene nei tu la Afiafi. Ia, pira nia manoe lau sunga lau fitalinga taba mari ia fai sa tala whamunimuni ia mta whatou fai le tatou atunu. Haftai atu lau o whionga le whaatonu tu le epa mo le anganoa. Mo le atu whaftai le tatou tunu pele Samoa I lau whaafonga anga ma lau silisila mai fo I nei tu la le Afiafi. Awa o le nei lava o le si whaasalau o tau o le si ufafonga o le tai au fau. Mo lau whaafonga anga Samoa e rea e leo ni upo fo e tu la fai. O poapopai ia mese lava le vaile pe ono o whaasisi latu. Wa lua sifuru tau sanga talu ono o winua I le vaile nei. Mo le atu la o whaafitai pe ato langolango ina le nei whaamoe moe ma le nei soson Tele le usoifua ma tato ola. Ia e olo whaanga, ia lo whatele atu ia nei foi ua lesi whaasalau I mamalu o tatou tunua meise le o whainganuenga o lo tau tuli vai I le tua. A walawa le tatou tala whea vea I mo le leo le atunu. Wa o lo iai lava foi isi o lo whapenao na lato o maia ni tala e le tala whea ngai ma le whaafonga le tua ia meise le whaafonga anga le atunu. Tau tua nama o tous. Na o lo whaia nā winga whapena, a na whautu atu. Lei o le tua e mai ele tau I o lo tangata na te whaia nā winga whapena, e o lo whaanga. Tu ia nā winga I le isi tātou mea mawai. Na le whea inga e ma tutupu ai whawe lawe pe o nā whoi atunu o lo. Tutupu mai ei taua ma whewai vai inga ono o le loto o tangata. Ai te talo I le atua ma fisosoani I le atua I lo soifua ma si o tatou. Wala Manuia Tele le tatou Afiafi. Le a foi se tala ua pa o papa I lau whaafonga. Ia, e le anga I poto ali tautai e seolu natu. Whamangalo le au auna. Alofa tele atu mo le tatou whaasausonga le ne Afiafi. Ia whapena foi lau sunga le whaatonu ma le whalitua. Tua whaidoa e foi isi. Tai, te kele mo ta programa ni Afiafi. Ia na Samoa, tatou whiloa I, toe whiloa I le aso atai au, I tatou programe ma le o nanga masani, mo te minei, ia o ta wamari imtu lepa, ma te whaatou whaa soifua, te whiloa I. Te whaa se. Dino mai poa e a ua siri la mai Ei o se ata o fo Linga ua si o mia ina o ita
Saili maya la umana mea. Mama mosa taua lumanai o Tele wa'angalu oe la umele tasi. La upele a seita utino mai mo ai e a ua sili I la umai. Ei o se ata o po linga ua si o miai na o ita. Tumawi lo loto laua liona ua lava toto ai ala le alofa. Ele masalinga ua utinga ina alofaya matumaya orolima. La pele a seita utino mai po ai e a ua sili la uai. Ei o se ata o po linga ua si o miai na o ita. Tino mai o ai e a ua sili la uai. Ei o se ata o po linga ua si o miai na o ita. Ua si o miai na o ita. Working out doesn't have to be this